ʻo fanongo mai e kuseliva eni. Pea te u tā e tuʻunga fasi, mata ki ʻolunga ʻolungaisōa. Fafangu siliva kuo ʻosi vali, ʻosi ʻene kai. Mana hono fili mei he palasi, ke ne fakanonga e loto mamahi. He ko hono leʻo ko e ʻōkani, ʻi he lau pē ko e fuʻu mafi. ʻIlonga siʻa sola tuʻu ke ʻatā, he te u vaʻinga fakakuā. Ke mahino ʻa siʻoto hingoa, ko Ipu Siliva. ʻOtu Haʻapai, ʻe Vavaʻu lahi pea mo Tonga ni. Mou kū nima ʻo fanongo mai, Ipu Siliva eni. Pea te u tā e tuʻunga fasi, mata ki ʻolunga ʻolungaisōa. Fafangu siliva kuo ʻosi vali, ʻosi ʻene kai. Mana hono fili mei he palasi, ke ne fakanonga e loto mamahi. He ko hono leʻo ko e ʻōkani, ʻi he lau pē ko e fuʻu mafi. ʻIlonga siʻa sola tuʻu ke ʻatā, he te u vaʻinga fakakuā. Ke mahino ʻa siʻoto hingoa, ko Ipu Siliva. Mana hono fili mei he palasi, ke ne fakanonga e loto mamahi. He ko hono leʻo ko e ʻōkani, ʻi he lau pē ko e fuʻu mafi. ʻIlonga tuʻu ke ʻatā, he te u vaʻinga fakakuā. Ke mahino ʻa siʻoto hingoa, ko Ipu Siliva. Ko e kole ke u hūfanga mo e ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻo atu mei heni kae lava mo ke ʻatā e faingamālie pongipongi ni ke ʻoatu ai homou polokalama ko ia ko e Fatu Fonua Foʻou pea mo Piveni Piukala pea mei Tonga ʻEiki. Talitali lelei kimoutolu kotoa pē kāinga ʻoku mou meʻa mai he pongipongi ni ki heʻetau polokalama. ʻOku fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu ʻetau polokalama ko eni ki ʻapi na, ʻa e polokalama Fatu Fonua Foʻou, ʻa ia ʻoku ma hoko atu ai he pongipongi ni, pea pehē foki ki he pongipongi ʻapongipongi. ʻI he houa ni foki, ʻoku ou kole ke mou toki share atu pē ʻetau polokalama, ʻoku ou loto ke talitali lelei ʻa Piveni Piukala ki Tonga ʻEiki. Ko e weekend ni foki, ko e weekend Piveni naʻa tau tatali ki ai he ngaahi taimi lahi. Tautautefito kiate kimoutolu e kau kanititeiti kotoa pē mei Tongatapu ʻuluaki ʻo aʻu ki Niua 17. Ko e uike fakaʻosi eni naʻe fai ki ai ʻa e ngāue pea mo e tatali ʻi he ngaahi kiʻi taimi ko eni naʻe lava ke fakahoko ai hoʻomou ngaahi kemipeini kehekehe. ʻO tatau pē pe ko e hā e faʻahinga tui fakapolitikale ʻoku ʻi ai e kau kanititeiti. Ka ko e aʻu pē ki he Tuʻapulelulu, aʻu pē ki he pō Tūsite, kuo lava leva ke maʻu ha mālōlō lelei ki he teuteu ko ia fili Fale Alea ʻi he Tuʻapulelulu. Fēfē hake pongipongi ni, pe ʻoku fēfē hake ʻa Tonga ʻEiki na Piveni? Mālō ʻaupito Solo, ē. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga pē he fakatapu ʻosi ʻa faki atu mei he feituʻu ni. Ko e hangē ko e lau longolongo, longolongo kātoanga pē fonua ni. Ko ia. Lahi foki e ngaahi ʻengikolo ʻoku fai ai e fakaongoongo ʻa e kakai. Ko ia. Ka kiate au, ʻoku maʻu pē au ha fiemālie mo e falala ki he maama e kakai e fonua. Ko ia. Pea mo e mahino kiate kinautolu ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai e fonua. Ka ʻoku ou ʻamanaki pē au ʻe fakapotopoto ʻenau fili. ʻEne aʻu ki he Tō Pulelulu. Moʻoni ʻaupito ē Piveni, ko e meʻa pē ia ʻoku tau ʻamanaki atu ki ai ko ha fili mavahe, fili eni makehe, ko e ʻuhinga ʻo fakatatau pea ʻoku ʻikai ke puli ha taha ia ʻe tō folofola ko eni ʻAfio. Pea ko e fili eni, ko e mahalo ko e toki fili eni ʻe lava ke ʻalu e kakai ʻoku nau toe kiʻi tokanga ange mo ʻauea ki he meʻa ʻoku hoko ʻo fakatatau ki he finangalo ko ia ʻo Tupou Ono. Ka ʻi heʻene tuʻu ko ē he taimi ni, ko e tuʻu ko ē e kemipeini he taimi ni, ʻa ia ʻoku anga fēfē e tuʻu ko ē he toenga atu ko eni, ʻosi foki ʻa e taimi kemipeini ia ki he poʻuli pō Tūsite. ʻA ia ko e 12 mahalo midnight ʻi Tūsite. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni ʻoku fēfē anga e tuʻu ki Tongatapu 7, ʻoku toe lele ha polokalama pe kuo ʻosi fakamāʻopoʻopo he taimi ni ko e teuteu pē ke fili? ʻIo, ko e mālie foki ʻemau kemipeini ʻamautolu ē Solo. ʻIo ia. ʻE ʻosi pē ʻemau polokalama ki Haʻateiho. Pea kamata leva e round up ia ʻamautolu. Ko ia. ʻAi, ko e kiʻi polokalama pē naʻe toe ki ai ko e kiʻi pō hiva pē pō lotu ʻaneafi. Ko ia. Kae fāmili pē mo e kau poupou. Mo e ngaahi maheni. Ka ko e meʻa ko ē naʻe hoko. ʻAi mau kiʻi putu ko ē ʻo ʻAniti ʻi Haʻateiho. Ko ia. ʻAi hoko e tō pulelulu. Ka liliu leva e fakakaukau ʻo pē ʻo ʻi hiva pē, pō hiva pē he kiʻi meʻa fai. Ko ia. ʻAi foki pea mo e fakakaukau ia kau poupou ke fai float. Ko e mālie eni Solo. Naʻe ʻikai ke u tui ke float ē. Ko ia. Ka nau fakaʻatā pē ke fai fakakaukau e kau poupou. Ko ia. Ka ko e sio ki he mālie faʻahinga fakakaukau ko ia. Ko ʻene aʻu mai ko ē ki he uike ni kuo hoko ko ē ki he meʻa fakaʻeiki. Pea kaniseli kātoa ai pē ha toe fuʻu fakapapū pe fakakaekai pē. ʻO tō tonu mai pē he anga e fakakaukau. Naʻe ʻosi kamata pē, ʻosi pē polokalama he ʻaho, kamata leva e fakamāʻopoʻopo ia. ʻAi pē meʻa naʻa ku tokanga ki ai he naʻa ku, ʻe ko e ʻuluaki launch ko ē ki Tofoa, ʻemau kemipeini. Naʻa ku fakatokangaʻi ai ki he foʻi ʻelemēniti ko ia ē. Manatuʻi ko e natula pē ia ʻa e fiefia. Ko ia. ʻOku malava leva ai ke ʻi ai e felauʻaki, ē. Pea naʻa ku sio pē ke mahuʻinga kau ke fakamāʻopoʻopo pē, fakamakatuʻunga lelei ʻa e māfana e kau poupou, ē. Mahino pē meʻa ka ʻikai ke fuʻu tukuange ke nau. Ke fai ʻaki pē. Pea talu mei ai mo ʻeku fakaʻamu ke ʻoua te fai ha float. Ka naʻa nau ʻamanaki nautolu ke float he pō kotoa pē ʻo fai ai haʻamau, ē. Pea ʻosi pē ko ia, ʻikai ke u lea au ia, pea ʻo ʻikai pē ke fai, ʻo iku pē ʻo ʻikai ke fai, ē. Naʻa ku kiʻi ongoʻi au pē teuteu ko eni ke fai float ia poupou. He ʻoku ou ʻosi ʻilo pē au ʻe malava ke hoko ʻenau fakakaekai ke lavea ai ha loto ha kakai kehe. Ko ia. Pea ʻikai ke iku ka faʻahinga meʻa ko ē ke tau fakaʻamu ki ai. Ka ʻoku ou ongoʻi pē au kau pē ʻEiki he, Ko ia. he pole fatongia ʻoku fai, he anga pē ʻeku sio, ki he unfold mai fanga kiʻi detail. ʻA e anga ʻe teka mai, ʻa e fuʻu ʻe teka mo e ngaahi meʻa hoko. Ko ia. ʻA ia ko Tongatapu 7 ia. ʻA ia ʻoku mau, ʻikai ke mau toe fuʻu hohaʻasi he taimi ni. Pea hangē ko e fakatalanoa Solo kau ʻetau kiʻi polokalama. Ka ʻi ai ha success ʻa e fili ko eni. Te u ʻomai ʻa e credit lahi ki he kiʻi polokalama. ʻE mahino kiate au ʻe Solo. Neongo naʻe fatu e kiʻi polokalama ke talanoa ai e fakakaukau. Ka hangē ko ʻeta fakatalanoa heʻene kamata. Ke ʻomai kakai ako talanoa e faʻunga. Ko ia. Kae ʻoua te tau ʻohovale pē kuo hifo mai ha taha mei langi ʻo tuku mai. Hifo mai he fuʻu tō ʻo tuku mai ʻa e lao mo e konisitūtone ke tau fou ai. Ko ia. Ka tau muimui pē taʻemahino. He naʻa ku tui fakapapau Solo. Kapau he ʻikai ke ngāueʻaki e maama e kakai, ke nau ʻuluaki mahino. ʻA e meʻa ʻoku ʻunu ki ai e fonua. ʻIkai ke tolonga e faʻahinga langa fonua ko ia. ʻIkai ke tolonga e meʻa lena. Pea kamata foki ai ʻeta vahevahe fakakaukau ki he fatufatu. ʻOku ʻikai ko ha ʻuhinga ia. Hangē ko e fakaanga e tokolahi pē, ko e ʻai ke tau fatu e fonua foʻou. Hangē ni e tuku ʻa Tonga kae ʻai fonua kehe. Fonua foʻou, ko ia. Ko e ʻuhinga ke tau talatalanoa, tau talanoaʻi hotau faʻunga, mo e lao, mo e konisitūtone ʻoku fakalele ʻaki. Pe ʻoku fenāpasi, pe ʻoku ʻalaini, he tonu e ngaahi kahoki. He ko hono ʻuhinga, he ko ʻetau moʻui, ʻoku fiemaʻu ke tau mavahe atu tautolu mei māmani ko eni, ʻoku tau tuku mai ha māmani ʻoku toe fakaʻofoʻofa ange ki he toʻutangata hoko. Ko ia. Kae ʻoua ʻe haʻu e toʻutangata hoko ia ʻo lāunga mo loto mamahi. Pe naʻe fai, pe ko e hā e meʻa mahuʻinga naʻe fai, ē. Faʻahinga meʻa pehē. Ko e faʻahinga fakakaukau ia naʻe loloto ʻi he ta. Ka ʻoku hangē ko ʻeku lau. Naʻa ku ʻohovale ʻaupito he taimi pē ko ē hono kamata e kemipeini. Manatuʻi naʻa ta ʻosi talanoa pē he ʻikai ke ta kemipeini. Ko ia. Ko hono ʻuhinga pē pea naʻa ta ʻomai pē foʻi makatuʻunga. Kapau ʻe lele ʻa Vuna. Ko ia. He ʻikai ke ta kemipeini. Pea kapau ʻe ʻikai ke faingamālie, māmaki, ʻo hangē ko eni, ke te ta toki. Ko ia. ʻIkai ke. ʻOhovale ʻaupito he taimi naʻe kamata e kemipeini. ʻA e fuʻu maama mo e mahino mei he kakai. Ka mahino leva kiate au, neongo pē meʻa ka ʻoku nau fanongo ki heʻeta polokalama. Pea ʻoku kau foki e penefiti ia. Manatuʻi ko e toki fuofua taimi eni ʻoku deploy ai ʻa e social media ʻi ha faʻahinga toʻu campaign. Ko ia. Ko e ngaahi taimi ko ē, ko e ngāue ko ē pē letiō. Ko hono kehekehe eni e letiō mo e social media. Ko e letiō ko ʻene ʻosi pē foʻi taimi ko ē broadcast ai e lea, ko ʻene ʻosi ia. Pea ko e meʻa leva e kakai ko ʻenau tulituli ki ai, pe ko ʻenau tōmui ki ai. Ko hono monūʻiaʻanga ʻo e faʻahinga platform ko eni ʻoku ta ngāueʻaki. Ko ia. ʻE te ta lele pē taua pe toko ua pē kau sio he ʻaho ni. Ka te nau tukutuku ngāue mai ʻo mai ʻo sio ai. Sio ai. Ē, ko hono kehekehe ia ko ē, ʻikai ke, ʻoku ou fiefia loto pē foki mo au Solo. Ko ia. Ko hono ʻuhinga. Naʻa ku fai au e ngāue ko ia ʻi he loto langa fonua. Ko ia. Pea naʻa ku kau pē mei he ngāue mai mei Motu Pounima mei Tonifoni, he foʻi tekinolosia ko eni. Aʻu ai ko hono ʻalaini fakalelei ko eni meʻa ko eni keipolo. Pea mo hono holoki e price ke kau ki he ngaahi service provider. ʻI he taumuʻa pē taha ke kau e kakai. Fakafuofua e fuʻu taimi naʻe ʻosi ʻomai pē keipolo. Mo e ʻikai pē kau e kakai. Naʻe ʻosi fai, ko e taimi naʻe ʻomai keipolo, naʻe ʻosi fai fili he 2014, fili he 2017. Teʻeki ai pē ke ʻaonga keipolo ia. ʻA e faʻahinga tekinolosia ko ia. Ko ia. Te talunga. Mo e fili ko eni taʻu ni. ʻOku, pea mo e ngaahi benefit kehe pē ʻoku ʻosi ʻilo pē ko e tau te lau. Ka ko e anga ia e tuʻu ko ē mei Tongatapu 7 ē Solo. Kiate au ia ʻoku wind up pē ko ē ʻalu ʻo tokoni holo ngaahi kau kanititeiti. Pea u tuku ange pē au ki he maama e kakai. Ko ia. ʻA pē meʻa hoko ʻi he ʻaho 18, ʻoku tali lelei pē Solo. Kehe pē naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taimi te u fakatomala ai, naʻe ʻikai ke hiki hoku nima, Ko ia. voluntarily ke fakahoko fatongia mai kakai fonua. Pea ko e meʻa foki ia ʻoku mahuʻinga ʻi he polokalama ko eni ʻoku fakahoko. Naʻa ku sio hifo ʻo vakai pē foki au ia ki he ngaahi lea kuo ʻomai ʻo aʻu ki he palēmia, pea mo e kau taki. Pea ngaahi feituʻu kehekehe naʻa nau ʻohofi maʻu pē foʻi lea ko e fatu fonua foʻou. ʻO tala mai ke ʻalu e ongo tama fatu fonua foʻou, kumi hana kiʻi hakau ha feituʻu ʻo hiki ki ai mo e ʻai fatu fonua foʻou. Ka naʻa ku fai foki hono fakakaukauʻi pea u mālieʻia he fakakaukau ko eni. Ko e ʻuhinga ke mahinoʻi pē he kāinga naʻe ʻikai ke fai ha palani ia ke. Ka ko e foʻi meʻa ʻoku mālie Piveni ko ʻeku, naʻa ku fai hono fakasio hifo. Pe ko e hā ka ha te ʻuhi foʻi lea taha ke fatu fonua. Pea u sio hifo ko e tufunga fonua. ʻOku ʻi ai pē foki mo e polokalama ʻaku ke taha ko e tufunga fonua. ʻOku polokalama ʻaku mo Palōfesa Siosiua Lafitani. ʻA ia ʻoku ui ia ko e tufunga fonua, ka ta fatu fonua taua. Ka ko hono kehekehe pē ko e tufunga fonua ʻoku faʻa ngāueʻaki ia ʻe he kakai, ʻa ia ko ʻenau talamai ko e ngāueʻaki lea, ngāueʻaki he kakai, ka e fatu fonua ʻoku ngāueʻaki ki he houʻeiki. ʻA ia ko e foʻi polokalama fakahouʻeiki eni ʻoku ʻoatu ko eni ki he kakai, ko e fatu fonua, ha fonua ʻoku toe lelei ange, ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ke tau, ʻo tautolu ia ʻo maha tsunami ke laiki ʻa Tonga ia ke ʻauha ka tau toe kumi ha fonua foʻou. Ka ko hono mālie pē ia ko e ʻuhinga, ka ʻoku ou ʻilo pē au ko e meʻa pē ʻoku pau ke hoko. He ko e ʻuhinga he ko e ʻoho ʻoku fakahoko mo e ngaahi fakaanga ka ʻoku fiemaʻu foki ia. Naʻa ta polokalama pē taua mei he ʻaho ʻuluaki ʻo aʻu ki he ʻaho ni. ʻOku tau tali lelei e taha kotoa pē ke talanoa, ke talanoa he ngaahi ʻuhinga. He ko e ngaahi polokalama ʻoku ʻoatu ʻoku ta ʻatu foki he ʻuhinga. ʻA ia ʻoku ke ʻomai e sisitemi mo hono palopalema, pea ʻoku ke ʻomai mo hono makatuʻunga, pea ʻomai leva mo e ʻuhinga ke lava ʻo ʻuhinga mālie. Ka ko ʻene tuʻu ia he taimi ni hangē ko ē ʻoku ke fakatalanoa ki ai, ʻoku lava pē ʻo tokoni, pea ko e meʻa fakafiefia ia, ʻa e mahino Piveni ʻoku lava pē ʻo tokoni, ʻa e fakamaama ki he kakai, ē? Ko ia, ʻe Solo, ko hono moʻoni, credit lahi ʻa e kempeini. He ko e konga eni ʻe taha Solo te u kiʻi fakalave ki ai. ʻIo, ʻoku ou pehē Solo ke ta talanoa taua ai he ʻū ʻīsiu fakafili, ē. Pea ta hoko atu. Ko e ta polokalama foki naʻe tangata he ko Sina ta. Naʻa ku feinga ke talanoa ai mai e fuʻu complexity ʻo tekinolosia mo ʻene lelei ki he fonua, ē? Lelei fonua. Ke fakamātuʻunga ai hanau mahuʻingaʻia he taukei ʻa e motuʻa ni koeʻuhi ko e fili, ē? Ka ʻoku ou sio, ʻe ta hiki mai taua ta talanoa he fili. Ko ia. ʻE tau wind down tautolu. He ko hono moʻoni ʻona ʻoku kātoa e meʻa ko ē naʻa ku kamata fakatalanoa au ki ai. ʻOku mahuʻinga pē, kae mahuʻinga ia. Mahalo ʻe mahuʻinga ke ta toki talanoa ki ai he ʻosi e fili. Ko ia. He pe te u lava, pe te u tō Solo ka ʻoku ou tui ko ē ʻaku. Ko e fatongia ko ē ke fakamaama kakai. Ko ia. Fekauʻaki pea mo e hala fononga fakapolitikale mei he ʻaho ni ʻo hokohoko atu. ʻOku kei mahuʻinga pē. Ko ia. ʻA ia, ʻoku ou sio ke ta toki talanoa taua ai kimui, ka ta hoko atu taua. Ka ko ʻeku kau fakatalanoa ʻi he mahuʻinga e kiʻi polokalama. Solo, ko e, pea mahino kiate au hanga he kakai ʻo take ownership ʻa e kempeini ko eni ʻaʻaku. Ko ia. Ē? Pea ko e taha e meʻa ʻoku lave loloto maʻu pē ko hoku loto Solo. ʻI ai e ngaahi pongipongi, ko e ʻā hake, ʻoku ʻosi ʻi ai e kakai ʻoku nau tohi mai mo e fanga kiʻi fika Western Union, ē? Ko e MoneyGram. Solo, meʻa ko ē ʻoku lave ko ē ko hoku loto, ʻo loloto ange. Pea ʻoku hanga lava ʻo mahuʻingaʻia ʻi he kovinānite ʻoku fakatalanoa ki ai ʻa ʻAkilisi pea mo e kakai. Ko ia. Kapau te te hū ki Fale Alea. So au, ʻe Solo, ki he kiʻi paʻanga ʻe 100. Ko e lī mai mei muli. ʻE Solo, ko e hanga ko ē ʻo fakatonuleaʻi. Ko e hohoi moʻoni pē ia ʻa e loto. Ke lave mai pē ʻo kau hono muiaki ʻa e pole fatongia ʻoku fai. ʻOku ou ʻiloʻi, ʻoku ou ʻilo mei he anga e fōtunga, ko e haʻu kātoa ia ʻa e loto. ʻIkai ke fili ia mei Tongatapu 7. Ko ia. Pe te ma fāmili, pe te ma maheni. Ka ko e mahino ko ē kiate au ko e fanongo he polokalama Solo. Ko ia. Ka mahalo pē ko e hā hā ne, mahalo ia ne kiʻi puha pia ko ʻene pehē ke tuku ai ia kae lī mai. Lī, ko ia. He ko e fakakaukau pē ko e paʻanga ʻe 60, pē ko e paʻanga ʻe 59. Pea ʻoku ou ongoʻi ʻaupito ʻa e mahino, ʻoku ʻi ai e falala, ʻoku ʻi ai e maama, ē? ʻOku ʻuhinga ai ʻa ʻene, ko e kamata e kemipeini ʻo aʻu ki heʻene ʻosi, ʻe Solo. Kātoa e kemipeini, aʻu ki hono fokotuʻutuʻu ʻa e ngaahi polokalama. Ko e aʻu ki he fanga kiʻi meʻa iiki, ē? Ki he holo, ko e tā meʻa, ko e kiʻi sound system, ko e meʻakai, ē? Ko e kiʻi fakaneifua. Ko e kava. Ko e kātoa, ko e donate kātoa pē he kakai. ʻAki ʻenau falala mai Solo, ka ʻoku hangē ko e fakalave, ko e fakalave ko eni, ke mahuʻinga ki he polokalama ko eni. Neongo little that we know. Hangē naʻe kamata naʻe ʻasi siʻisiʻi. Pea kamata naʻe hangē manumanukiʻi. Ka naʻe ʻikai ke ta tokanga ki he ngaahi peau naʻe tā mai ki he ta kiʻi polokalama. He naʻa ku tui Solo ko e feituʻu ke fai tuʻutuʻuni ai e tangata ʻi hono ʻatamai mo hono loto. Ke fenāpasi ʻa e meʻa ʻi he loto mo e meʻa ʻi he ʻatamai. Makatuʻunga foki ia he mahino, ka ʻoku ou tui ke kau mo koe ai Solo he fakakaukau. Ko e feituʻu ia ʻoku tala fatongia ai ʻo. ʻOku ne lau hono puleʻanga ia. Pea kapau he ʻikai ke tau tokoni ke fakamaama e ongo foʻi ʻēlia ko ia, ke loto tauʻatāina mo maama e fakakaukau. Ko e fai tuʻutuʻuni ʻe lahi ange pē ʻene taʻefakapotopoto. He ko e naunau fakanatula ia e tangata. Moʻoni ʻaupito. ʻOku ʻikai foki ke u faʻa lava Solo ke u fakamālō ia ai. Kātoa e kakai ʻoku nau tuʻu mai pē. Mei he all walks of life, ē? Mei he, mo e ngaahi siasi kehekehe, ngaahi kolo kehekehe, ngaahi vāhenga kehekehe. ʻOku nau tokoni mai. Pea u ongoʻi ai pē au maʻamaʻa hoku fatongia Solo. Pea ʻoku ou ongoʻi leva ai, ka ʻi ai haʻaku tō ki Fale Alea, ko ʻeku ngāue maʻa e kakai. Ka ʻoku ʻikai ko haʻaku ngāue maʻa. Moʻoni lahi. ʻAi pē fakalave Solo ki muʻa. Ko ʻeku kiʻi fānau ʻaku ʻosi kātoa, foʻi tō fitu ia he ʻunivēsiti. Ka ʻoku nau fakaʻosiʻosi mai nautolu. ʻOsiʻosi e tokoua, ʻosi mai tokoua taʻu foʻou, ʻosi mai tokoua taʻu moe. Pea ʻoku ʻosi, ko e tuʻu ko ē haʻaku ia kavenga, ē? ʻIkai ke toe ai. ʻA ia, mahalo pē ko e taimi totonu pē eni. Pea manatuʻi pē naʻa ku ʻuluaki kau foki he Fale Alea ki muʻa. He taimi naʻe kei, ka kia au he taimi, mei faʻa he taimi ko ē mo e taimi ko eni Solo. ʻOku maama ange ʻeku fakakaukau. Kae kehe, lahi ange ʻa e kiʻi experience ʻeku ngāue ʻi Fisi mo e Pasifiki, mo e kiʻi ngāue mai mo e palēmia ko eni. ʻOku kiʻi maama ange ʻeku fakakaukau ki he feituʻu totonu te tau lava fakaleleiʻi, ka tau lava coexist pē ʻetau tuʻunga fakasōsiale, ka tau moʻui, pea moʻui fakataha tolonga ai pē melino mo ʻetau faʻunga. ʻI ha fokotuʻutuʻu ki ha puleʻanga ʻoku ne tataki ʻaki e maama. ʻOku ʻikai ko e talanoa mafai. Ko au kuo ʻosi foʻi hoku telinga Solo. Fanongo atu. He tatau kātoa pē, tatau kātoa pē kau katiteti. Ko e talanoa pē he mafai. Puleʻanga lolotonga. Moʻoni ʻaupito, Piveni. Ko e, naʻa ku toki fanongo foki he polokalama naʻe fakahoko he kau taki ko eni he lolotonga ni, he puleʻanga lolotonga ni. ʻOku nau malanga ai pē, pea ʻoku ʻi ai mo e kau kanititeiti. Ko hoʻo fili pē he PATOA, ko hoʻo fili ia ke toʻo e mafai. Kapau te ke, ʻoku ke loto ki he tō folofola, ke fili fakapotopoto, pea ke fili ia mautolu. ʻO te ke fili ia, ko e ʻuhinga, ko e meʻa pē ʻoku pau ke hoko, heʻene hoko mai. Ko e fehuʻi eni ʻoku ʻomai he tokotaha ko eni, ko Jay Lautohi, ko ʻene kole mai pē ke ʻeke atu kia koe, ko e hā hoʻo ongoʻi ʻi he tuʻunga ko ē taimi ni teuteu atu ki he Tuʻapulelulu, ko e hā hoʻo ongoʻi fakalūkufua ki he kemipeini ko ē naʻa ke fakahoko, ʻoku ke fakafiemālie meʻa kotoa pe ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke loto ke kei fakaleleiʻi kimuʻa ki he Tuʻapulelulu. Ka kia au ia, kia au ia mo kemipeini ʻaku ʻi Tongatapu 7. ʻIkai ke toe, hangē foki ko e mau hū atu mautolu he kiʻi faikava ko e vili faikava pē ʻa e kau ʻaloʻalo. Mau hū atu ai. Pea, fakaʻataʻatā hake kau faikava. Te u ʻalu atu ʻo malanga, ʻoku ou pehē atu. ʻOku hangē ʻeku haʻu au ia ko e fafanonga ko e kau malanga ko e taʻeteuteu. Ko e veesi folofola mahino eni ia. Siasi. ʻOsi ka pa fakanounou ʻo tangi. Pea u pehē pē, ʻe maʻu mai mautolu ko eni. Ko e fekau ʻaku, ko e foʻi fekau mahino. He naʻe ʻikai ke pehē ke toki ʻohake hake pē ia he teu e fili. Foʻi fekau ʻaku naʻe talangaʻi mai e tau ua ko eni ko ē. ʻA ia te u mahino pē kau tama. Ko e kau pē ʻaku ia tau feohi. ʻA ia kia au ia kuo ʻosi. Ko e pō ni pē ko takai holo pē ai he ngaahi kemipeini. ʻO fakaʻosiʻosi ke mei he ngaahi vāhenga, Tongatapu 3, Tongatapu 4. Pea mo, ʻa ia te ko Tongatapu 9. Ka kia au ia, ʻoku, kapau naʻa ke haʻu mo tō fatongia. ʻE talu pē mavahe ko ē ʻa Siaosi pea mo Saia mei he toa timi. Mo e ngāue ʻa e poate ia he takai. Mahuʻinga ia ke mahino ki he kakai e hala fononga hoko mai. Ka ko e meʻa ni kau eni fanga kiʻi meʻa mālie foki. ʻOku fatongia ʻe Solo. Ko e lea ko ē ko e ignorance. Ko e. Ko e tōʻanga ia ha fonua. Ka ko e ʻuhinga, ko e ʻikai ke nau pay attention ki he details, ē. Ke nau hanga fakatokangaʻi e anga ē. He ko e meʻa naʻe mālie. Hū pē ʻa Siaosi, ko Saia mei he toa timi he uike ko ē. Foʻi uike hoko pē. Pea haʻu e tō folofola ko ē ʻEne ʻAfio, ē? Ko ia. Tō folofola ko ē ʻEne ʻAfio. ʻEne taʻefiemālie ki he puleʻanga pea mo e Fale Alea. Ē? Ko ia. He ko e kapau te u hanga fakalea fakalelei. ʻIkai ke fiemālie ki he puleʻanga, ʻikai ke fiemālie ki he opposition. Ē? ʻA ia fakatou taʻefiemālie lōua ki he fatongia ʻoku fakahoko ʻi Fale Alea. Fakahoko ʻe he puleʻanga hono fakamoleki tukuhau, ka naʻe totonu ke fai he kau opposition ʻi Fale Alea, ko hono sivisivi mo vakavakai. Ke ʻoua ʻe taʻefakapotopoto ʻenau ngāue ʻoku fai, ē. Ko ia. ʻIkai ke. Ko e meʻa ko ē naʻa ku hanga ko ē ʻo fakatokangaʻi ko ē ai. Naʻe hū e ongo tama ko ē ʻo mahino mai ʻa e hanga he foʻi fakakaukau e koa timi ʻo haʻi nautolu ke nau fai e fatongia hono sivisivi. Ko ia. Ē? Pe ko e hā e meʻa tataki naʻe fai ʻaki, ʻikai ke tau fuʻu maʻu ki ai. Ka ko ʻene anga ko ē ʻo fakamakatuʻunga ʻena hū ki tuʻa. ʻA e taʻefakafiemālie, ʻenau tō kehekehe, e ngaahi ʻīsiu naʻe pehē, naʻe totonu ke nau kaikaila ai maʻa e kakai, ka naʻe ʻikai ke pehē, ē? Pea mei ai mo e mau takai, ke fakamaʻalaʻala ki he kakai e makatuʻunga, ē? Ko ia. Ko ʻene aʻu mai ko ē ki he ʻaho ni ia. Kuo ʻosi tui au, kuo ʻosi maama feʻunga pē ʻa e kakai, Ko ia. mei he ʻū information ko ē ʻoku nau maʻu. Kapau ʻoku nau mahuʻingaʻia he hala fononga ki he kahaʻu. Ko e, kapau te fakapapau pē ki he koa timi. Ka ta hanga ange, he ʻoku hanga ange ʻo analyze mai meʻa ko ē naʻe hoko Ko ia. he Falaite. Hoko he Falaite. Naʻa nau toki ʻohovale hono fakahoko mai ʻo announce mai he koa timi ʻenau foʻi timi ʻa nautolu. Ko ia. Foʻi timi ʻoku ʻikai ke toko taha, toko taha ʻenau foʻi timi. ʻA ia ʻo teletele, ʻuluaki teletele fakatamulu, ē? Ko ia. Ka teletele fakamoveuveu, pe ko e hā hano faʻahinga fakalea. Manatuʻi naʻe ʻi ta polokalama tau pau lave au. Kapau naʻe ʻuluaki fakahingoa he koa timi ʻenau timi, nau faleʻi poate, ke ʻoua te nau toe fakahingoa timi. Ka nau punipuni mai pē he timi. Ke ngāueʻi ʻa e foʻi transition ni. Manatuʻi, ʻoku ou tui foki au, ko e ʻuhinga ko e mahino fakasisitemi. ʻOku ʻi ai taimi ʻe taha, ʻoku ʻikai ke te fetakai kita he feituʻu te fiemaʻu ko ē. ʻOku te kamata mai kita he feituʻu ʻe malava ai ke fai ai foʻi. Hangē ko e fakatalanoa ko ē ki he tafa ko ē māhanga ko ē pipiki he ʻulu pē. ʻA ia ko e sio, ʻoua te te feingaʻi kita ko e meʻa ko e fiemaʻu ke tau maʻu e majority. Ē? Ka ʻoku ʻikai ko e foʻi fetakai pē he tafa he foʻi ʻulu ʻa e solution. Pau ke te foki hifo ki he feituʻu. ʻA ia naʻa ku tui pehē au. Tui au ia ke ʻuluaki ngāue, ke ʻuluaki ngāue ke nau ʻuluaki lava tuʻu fakataha ʻa e kau fakafofonga fili e kakai. Regardless pe ko hai, ʻoua ʻe ʻomai fanga kiʻi ʻasenita. Demonstrate e fakakaukau ko ia Solo he foʻi mou ko ē naʻe fai Tongatapu 8. Naʻe ʻikai ke ʻi he laumālie ia e poate mo ʻenau fokotuʻutuʻu ke tuʻu honau loto mo candidate. Ka ko e ʻuhinga mahino mai ia ʻi he savea naʻe ʻomai he ngaahi kōmiti fakavāhenga. ʻOku lolotonga meleuku lōua e ongo fakafofonga ia. Pea naʻe ʻuhinga ai e foʻi diversion ko ē ke fai e foʻi meʻa ko ē. ʻIkai ke u hanga ʻo ʻiloʻi pe ko e hā e interpret. Fai ʻe ia he ʻaho ko ē, hū mai leva e timi he Falaite. Toe pē foʻi ʻaho ʻe tolu, ʻa ia hū mai he Falaite, toe ʻaho Tokonaki, mo e ʻaho ni, mo pongipongi. Pea ʻosi e kemipeni. Hū mai nautolu nei mai ʻenau foʻi timi. Ka kia au ia. Hanga e kakai ʻo hanga pē mai mo vetevete mo. Ko e taha ʻikai ke u tui pē. ʻOsi maama pē kakai. Ke ʻi ai ha foʻi sino mafai ʻo hangē ko eni ʻenau fakalea ko e poate pule kinautolu, ko e koa timi ko ē. Ke nau fetakai mai he foʻi taʻu ʻe ua, ʻilo lelei ʻoku fai fili he ʻaho 18 ʻo Nōvema. Pea nau toki ō mai pē ʻo neimi mai, ʻikai ke ngata hono fakatāmuluʻi e foʻi fakakaukau ia. ʻIkai ke ʻi ai ha makatuʻunga ia. ʻIkai ke ʻilo pe naʻa nau piki mai ngaahi hingoa ko eni mei fē. Ta fakatātā pē hangē ko Tongatapu 7. Ē? Hā e makatuʻunga naʻa nau fili ai ʻa Sangster. Ko e meʻa foki naʻa nau fakaʻuhinga ko ē Solo ke tau fakamakatuʻunga, fakaʻuhinga. Ke ʻoua te tau tuputupulefonua. He ko e tau tuputupulefonua pē, ʻoku tau play ʻe tautolu e foʻi position e ʻOtua. ʻA ia ʻoku tau play koti tautolu. Ē? ʻE ʻohovale pē ʻoku ʻi ai e foʻi sino mafai ʻoku talamai ko Sangster. Ka hā e makatuʻunga, ʻikai, ko e meʻa ʻoku tala atu ko Sangster. Ka ko e hā e makatuʻunga, he ko au, ʻa ia ko e taimi ia ko ē te tau pehē, he ko au ko e fuʻu ʻOtua. Ē? ʻA ia ko e faʻahinga fakakaukau foki ia, ko e fakakaukau ko ē ʻa e poate. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha, ʻikai ke ʻi ai mafai ia ke nau hanga ʻo fakahingoa. Naʻa nau hanga leva ʻo uki leva e fanga kiʻi kōmiti fakavāhenga. Ke fai ʻe he kōmiti fakavāhenga ia hono saveaʻi mai pe ko e hā e founga ke nau fokotuʻu mai mei he vāhenga ʻa e fakafofonga ʻa kinautolu he poate. Ē? Pe ko e hā hono matavaivai Solo. Ka ʻoku ʻi ai hono makatuʻunga mo hono founga ngāue. Ē? ʻA ia ko e anga ia e fakakaukau. Ko e pehē ko ē, pe ko e hā e fakakaukau ʻo kia au, ʻosi fai kātoa pē he taha kotoa. Ko e taimi ni ia ʻoku ou tui au ko e taimi ni ia ke nau fakamāʻopoʻopo ai. Fakamāʻopoʻopo e kau poupou, fakamāʻopoʻopo e honau ngaahi fāmili, ē. ʻOsi, ʻikai ke u tui au ʻe toe ʻi ai ha toe meʻa te nau. Kau e kemipeini ia ko eni, kemipeini tālangaʻi lahi. Pea kuo ʻosi, kia au ia kuo ʻosi mālie pē. ʻOku ou ʻalu pē au ʻo touch up holo he ngaahi vāhenga ko ē. Pea ka ko e hā pē ʻa e veola he ʻaho 18. Kia au ia kuo ʻosi fiemālie pē au ki ai. Ko ia. ʻOku ʻikai foki ke mei fai foʻi fakatuputupulefonua ko eni ʻe Piveni. Ka ko e ʻuhinga foki ko hoʻo hanga ʻo fakaangaʻi e timi ko ē, e sea e poate ko ē, e koa timi. Ka ʻoku loto mamahi e sea, ʻuhinga ko e, ʻoku ʻi ai mo e fehuʻi heni ʻoku ʻomai ko e fehuʻi pē eni ʻa e kau poupou. ʻOleva ke u lave atu ai ka toki. Ko ia. ʻOku mahino leva ai. Kia au ia ko e lau ko ē ʻa Mandela. Pea naʻe pehē pē fakakaukau ʻa Pilisi. Naʻa ne fakaangaʻi ʻa e faʻahi ko ē kau hinehina. Pea ne toe fakaangaʻi pē ʻenau faʻahi. Ha taha pē ʻoku mamaʻo ʻa ʻene fakafōtunga mei he pule lelei pe ko e vīsone ko ē ʻo e paati. Ē? ʻA ia, Pea ko e ʻuluaki ia, ko e ua. Ka ʻi ai leva ha taki ʻe loto mamahi hano fakaangaʻi, ʻoku ʻikai ke totonu ia ke taki. He ko hono ʻuhinga eni, aʻu pē ki he kau taki, ʻoku pehē, neongo ʻeku taʻetui ki hoʻo fakakaukau. Ko ia. But I will die defending your right to speak your opinion. ʻE? Neongo te ke ʻomai hoʻo fakakaukau ʻoku kehe, ka kuo pau ke u hanga au, te u mate au ko hono defend hoʻo totonu. Tatau ai pē. Ko e leadership. Ka kiate au, ʻoku ke fakatokangaʻi pē. Ko ʻeta polokalama, lahi ʻaupito e kakai ʻoku nau ʻomai ʻenau opinion. Ko ia. ʻOku tatali pē taua ʻo tuku pē ia ai, ko ʻenau opinion. Ko e fiemaʻu ke ta react au mo ta ʻita ki ai. Ko ia. He kapau ʻe pehē ia, ʻikai ke toe lava ʻe taua ʻo toe talanoa ha meʻa. Ka ko ʻetau pingipongo pē mo ʻetau opinion ko eni ʻo vale ʻuta, ʻuta hē ʻa taua he ʻū feituʻu. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ki tāne ke ki ai. Meʻapango ē kapau ko e anga ia ʻa e fakakaukau. Ka kapau ʻoku te aspire ke te lead ha kakai, you must show as one, ē? Ke mahino, ʻoku te ʻiloʻi e feituʻu te ʻalu ki ai, te ʻiloʻi e feituʻu naʻa te haʻu mei ai. But te fakakaukau, tukuange pē au ke fepāleaki. Kae ʻoua te te kau kita he fānifo holo he ʻū peau he te te iku kita ai. ʻO e folau ki Fisi ka te end up kita ʻi Niu Kaletonia. Mālō lahi ʻaupito, he ko e ngaahi meʻa foki ia ʻe Piveni ʻoku taukaveʻi he Fatufonua Foʻou. Tau talanoa pē ʻi he kaveinga kae ʻomai ha makatuʻunga lelei ke fakamakatuʻunga ʻaki ʻetau talanoa pea ʻoku lava leva ke maama ʻa e vahevahe pea mo e talanoa. Pea tatau pē hono apply hangē ko ena kuo ke talanoa ki ai. ʻOku fiemaʻu mo e kau taki ia ke, he ʻikai ke pehē ia ke taki ha taha ia pea ʻikai ke tau toe hanga ʻe tautolu ʻo fakaangaʻi ʻa e kakai ko ia. Kuo pau pē ke fakaangaʻi ʻa e taha kotoa pē haʻane ngāue. Ko e foʻi founga ia ʻoku lava ke maʻu ai ʻa e taliui mo e ngaahi ʻata ki tuʻa ko eni ʻoku fai hono malangaʻi. Pea ko e meʻa ʻe taha, Solo. He kapau ko e anga ia fakakaukau ko e ʻita hono fakaangaʻi. They are no different mei he current Prime Minister he ʻaho ni, ē. Ko ia. Ke ʻuhinga ke, pea hoko leva ia ko e taki pē for a special group pē. Ke faʻahinga pē ʻoku poupou mai kia au. That is a no-no. Ē? Ko e taki, kuo pau ke tali ʻe koe e tolo kotoa pē. ʻUhinga lelei pe ʻoku ʻikai ke ʻuhinga lelei. Ko ia. Ka kuo pau ke lava koe ʻo elevate. Ke fai tuʻutuʻuni lelei, regardless ʻa e meʻa ʻoku kapau ʻoku ke mamahi koe he lea mai ʻi he, ka kapau ko hano makatuʻunga, ʻoku totonu ke te. He kapau te fai ʻaki e faʻahinga fakakaukau ko ē, Solo. Ko e faʻahinga leadership ko eni ʻaho ni ʻoku lāunga ai e kakai. Ke u tanu pē hala pē, vāhenga pē. ʻE ʻikai ke toe kehekehe ia mo ha hoko ake e kuatimi. Kapau ko e anga ʻenau fakakaukau. ʻIta mai ia, ʻita mai nautolu ia kia taua hono fakaangaʻi atu ko e meʻa. Pea te mai leva, te u tanu pē faʻahinga pē ʻoku poupou. Ko e foʻi fakakaukau tatau pē. ʻIkai ke toe kehe. ʻA ia naʻe ʻikai ke totonu, ē? Ko ia, ko ia. He ko hono ʻuhinga naʻa nau ʻosi ʻalu pē ʻo savea. Ko e kau foki ia he meʻa ko ē ʻoku mālie, Solo. Naʻa nau ʻosi ō pē ʻo savea ke ʻomai e loto e kakai ke makatuʻunga ʻenau nomination. Ko e meʻa ko ē naʻe ʻuhinga ko ē kia au ia ko ē, Solo. Ko e taimi pē ko ē ʻoku tuku ai e meʻa makatuʻunga pea ʻuhinga lelei, ka te fai hoto loto, ko e taimi ʻoku te position ai kita ʻo play God. Ko ia. Hangē leva ko e ʻOtua leva kita. Fai ʻaki hoku loto. Fai ʻaki hoku loto. ʻE, ʻoua ʻe fai ʻaki. ʻIkai. Ko e ngaahi taʻau pē ia te tau fou mai mei ai, te tau fou ai. Ko ia. Pea ʻoku tokoni pē foʻi move ia ko ia ko hono kemipeini. Kemipeini ʻi au, fakafoʻituitui, pea mo ʻemau pāti fakalūkufua. Ko ia. Mālō lahi ʻaupito. Ko e konga eni ʻe taha foki ʻoku fai ki ai e fakakaukau, he ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai foki ke fuʻu ʻuhinga lelei ʻa e toki foʻi ui toe ʻaho ʻe tolu. Ko e ʻuhinga he ʻoku fuʻu panaki ia ki he meʻa ko e hā e fuʻu ʻuhinga lelei mo e makatuʻunga. Pea naʻe ʻikai foki ke puli he kakai ʻa e ongo fetohiʻaki ko ē naʻe fakahoko he sea pea mo Māteni he konga ko ia. ʻenau fetohiʻaki ke fai moʻui e timi, ka talamai kuo ʻosi mahino pē he ngaahi feituʻu ia ʻenau timi mo e ngaahi meʻa ko ia. Kae kehe, ke ne aʻu ko eni toe ʻaho ʻe tolu, tau feinga ke fakakaukauʻi pe ko fē ʻa e, ko e hā e lōsika ʻo e ui ʻaho ʻe tolu pea fai e fili, ʻi ko e hā e fetaulaki mo e timi. Kae kehe, ko e konga pē ia ʻoku pau ke aʻu ki ai ʻa e meʻa, ka ko ena ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane uesia ʻana ia ki he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa Tongatapu 7 mo e kemipeini ko ē ʻoku ke fai. Ko e fehuʻi ʻa e tokotaha ko eni ʻoku ne hanga ʻo ʻomai, ko ʻene fehuʻi mai ʻana ia, ko e taha e kau poupou ʻoku ne pehē ko e, ʻoku lahi, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau fehuʻia ʻe nautolu ia ngaahi fakamaama ko eni ʻoku tau fakahoko he Fatufonua, ʻoku, mo e ngaahi kemipeini ko ē ʻoku ke fakahoko hoʻo fili Fale Alea ʻi Tonga na. ʻOku nau fehuʻia ke nau ʻiloʻi ko e hā e tuʻunga fakaako ʻoʻou ʻi he tuʻunga ko ia ʻoku ke lava ai ʻo, ʻoku ke fai ai e ngaahi fakamaama lahi ko eni ki he fonua. ʻIo, ko e talu foki ʻeta kemipeini. Ko ia. ʻE lele mau kemipeini. ʻOku ʻikai ke u talanoa au ia au, ē. Ko ia. Ko ia. He ko e meʻa pē naʻa ku tui au ki ai, Solo. ʻOku ou tui au, ko e ʻoku ou foʻi au ia he kau kemipeini. Ko ia. Matala ʻi tuʻa fakaako. Ka ko e ʻosi ko ē te sio atu ko ē ki he mata ngāue. Ē? ʻAi ʻoku te toe mamahi ia kita hono. ʻAi ʻoku te toe mamahi ia hoto ʻulu, hoto ʻuto kita. He fakakaukau atu pē ko e anga ʻene fakakaukau. Ko ia. Ko e fononga mai ʻa Sīsū he foʻi vahaʻa kolo ʻe taha. ʻO, naʻe ʻi ai e kiʻi fiekaia. Afe atu he fuʻu vaine. Fai lau mai fuʻu vaine. Masi fiu kumi ha foʻi fua. Fiu kumi ha foʻi fua. Sio ke ne loto mamahi. He ʻamanaki ki he ngaahi fuʻu, ki he fuʻu vaine ʻene fai lau. Mo e fuifuinga mataʻitohi. Ko ia. Kae ʻikai ke ʻi ai ha foʻi fua. Ē? Pea manatuʻi he ta faʻa talanoa, e talanoa ʻa e taukei ngāue pē faka-Fālesi. Ko ia. Ē? Fakamatalaʻi mai fuʻu ʻakau. Ko e fuʻu ʻakau pehē mo pehē mo pehē. Kae fiu kumi ha foʻi fua. ʻA ia ko ē naʻa ku fakamakatuʻunga atu ai. Makatuʻunga ai ʻa e hoko mai ʻa Sīsū ʻo tala mai ke tau fakaʻuhinga meʻa. Ko ia. Ke tala he ʻoku tala ʻakau mo hono foʻi fua. Ko ia. Ke pehē ke haʻu tala mai ko e tama ʻenisinia, ko e tama ʻenisinia lelei ko ē, ka ko e mutumutuʻi meʻa lelei, ʻoku fonu ʻe ho kalaati, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa lelei moʻui. Ko ia. Kae kehe, naʻe ʻuhinga pehē ʻikai ke u mahuʻingaʻia au hono talanoaʻi ʻa e ngaahi fuʻu tou mohomoho, ki ai ngaahi fuʻu laʻi lau ko ia. Ko ia. Kia au, ʻoku tala e tangata mo hono fua. Ko e fakafolofola pē. Ko e koloa lelei ʻoku faʻo ʻi hoto loto. Ko ia pē ʻoku koloa lelei pē ʻoku te vahevahe ʻi hoto ngutu. Ē, ʻoku fisi ki tuʻa. Ē, ko e lau ki ai e meʻa, ke muʻomuʻa e lama hoto loto. Ko ia. He ʻoku mei ai ʻa e meʻa ʻoku hā mai tuʻa he moʻui. Ko e ʻalu atu he efiafi ʻe taha fai mai ʻeku fineʻeiki, Solo, pehē mai. Ko ia. ʻAlu ako loea. ʻO pehē, ko e hā e ʻuhinga? Mo e faʻa tuli ʻoe he fakamaau ki tuʻa. Ē. ʻIkai, ko e anga e fakakaukau e faʻē ko tā. ʻOku ke ʻilo e meʻa naʻa ke ʻave ʻo akoʻi ai au. Ko e ʻuhinga ʻeku lava fai ʻeku meʻa kātoa ko ē. ʻOku ʻikai ke ngata pē he fakamaau. ʻIkai, ʻi he ngaahi malaʻe kehekehe ʻo e ngaahi taukei mo e. ʻOku ou malava ai ʻo talanoa. Māʻolunga ange ako naʻa ke ʻave ʻo akoʻi ai au. He ʻai ko ē naʻa ke tala mai ke u ʻalu ʻo ako loea. Ka ke, ʻio, pau talaange. Ka ʻoua te ke hohaʻa ki ai. Meʻa ni ia he taʻu kuo ʻosi hono ʻuluaki tuli au. ʻOua te ke hohaʻa ki ai. He te u hanga ʻo fakaava e foʻi matapā foʻou. Ke aʻu pē taʻe loea ʻo tuʻu ʻi fale hopo. Ē, ko e fē ko ē, ʻosi ko ē, pea u lue mai foki e foʻi hopo, Solo. Foʻi hopo ko ē naʻe tuli ai au. Ma lue ma ʻalu ʻi fakamaauʻanga kelekele. ʻAlu ma uini mai mei ai. Tangi leva e nōpele pea mo e motuʻa ʻalu ki he fakamaau tangi. Ma toe ʻalu ʻo uini mai mei ai. Ko ia. Ko e ʻosi pē ko ē foʻi uini ko ē ko haʻu leva talanoa ki he faʻē. Fiefia, he kuo ʻosi hanga ʻo fakaava e fuʻu matapā, he fakamaauʻanga e fonua ni. Ko ia. Te u lava pē ʻo tokoni ki ha faʻahinga taha pē, ʻi ha faʻahinga keisi pē, ʻi ha faʻahinga hopo pē. Ke maluelue pē, ʻo aʻu ki he fakamaauʻanga taupotu taha e fonua ni, fakamaauʻanga tali. ʻIkai toe fiemaʻu ʻa loea. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke u fie talanoa ai au ko e taukei ē. Solo, ke u hake ko e ngāue ko e ngali vale ke u haʻu fakamatala ē. Ka ʻoku ou talanoa pē au he ngaahi meʻa kuo. ʻIo, moʻoni ʻaupito ē, Piveni. Ko e konga ʻeni ʻe taha ʻoku ʻoatu pē ko e fanga kiʻi fehuʻi ko eni ko e ngaahi ke ʻe lava pē ʻo, ko e fehuʻi ʻeni ʻe taha ʻoku ou tui kuo ʻosi faʻa talanoa pē taua ki ai. Ka ʻoku ʻuhinga ko hono fehuʻi mai he taimi ni, ʻoku mahuʻinga pē ke te ʻoatu pē ko e ʻuhinga ko e kakai ko eni ʻoku nau ʻeke mai. Ko e kiʻi fehuʻi ʻe taha kiate koe pe ko e hā hoʻo ngaahi palani ngāue ke langa ʻaki ʻa Tongatapu 7. Ka ʻikai ko e fakalūkufua ʻo e fonua ka ʻoku ki Tongatapu 7 pē ko ē ʻoku ke kemipeini mei ai pe ʻoku ʻi ai ha palani ngāue ke langa ʻaki kinautolu ka ʻikai ke fakalūkufua. Ko hono moʻoni ʻeni Solo ko e fanga kiʻi, ko e fai fakakaukau ia ko ē ʻoku toʻo ia pē ʻana. Ko ia. Kiate au ia ʻoku hala pē ia ke te fakakaukau fakavahenga. Ko ia. ʻOsi loloto pē siokita ia. Ko e fakakaukau ʻoku fakalūkufua. He ko e kulanga pē fakalūkufua. ʻE Solo ka te, ʻa te kiʻi talanoa ko eni. Ko ia. Ke ne fakamakatuʻunga fakalelei fakakaukau ko ena. Naʻe fai mau kiʻi reunion naʻe fai ki Brisbane he 2017. Ko ia. Pea haʻu ai e motuʻa ʻōfisa kolo ko ē mei Pangaimotu ʻo haʻu ki. Pea ko e, ʻa e meʻa naʻe fehālaaki heʻenau kiʻi kau ngāue tō meleni pea tā mai hono hoa ki ai. Na talanoa. Kau tuʻu pē ʻo mau tō ua lahi tafaʻaki. Ko ia. ʻOsi pē ko e talanoa, ʻoku pehē atu eva ē, maʻu pē ko e fekau ʻa meʻa ke ʻai meʻa ko ē, fekau ʻa meʻa ke ʻai meʻa ko ē. Pea ne maʻu pē ko ē, pea pehē atu eva ē, ʻōfisa kolo. Okay. Pea tāpuni e telefoni. Talaange leva he Masilahi. Mesi. ʻIlo e fonua ni, Ko ia. Kimuʻa ʻoku te tāpuni telefoni, te pehē atu, I love you, I miss you. Ko ia. Talaange leva ē, pea te toki tāpuni e telefoni, talaange leva ē, ʻōfisa kolo. Sio ʻilonga tōmui e haʻu e tekinolosia ki ʻAositelēlia, ʻosi aʻu ki motu. Ko e ʻilo foʻi okay, ko e ʻilo foʻi okay, ʻosi ʻi loto ai pē ai, I love you, I miss you. Ke mālie. Ko e ʻuhinga ʻoku ou talanoa Solo. He ʻikai, ʻe hala fakafakakaukau ke te haʻu ʻo kōkōtemi te u langa Tongatapu 7. Ko ia. Ko e kōkōtemi pē ka ke ko e meʻa palēmia lolotonga. Te u langa Tongatapu 10. Ko ia. Pea mo e vāhenga pē ko ē te u ka. Ko e kula laumālie mo taumuʻa Solo. Te u langa e fonua ni. Ko ia. Ka ko e foʻi langa ko ia, hangē ko e foʻi okay ko ē ʻōfisa kolo pē. Loto kotoa ai. ʻI loto kotoa ai. Loto kotoa ai. Moʻoni lahi. Mahino pē fakakaukau Solo e foʻi okay ē. Ko ia. Mahino ʻaupito pē fakakaukau e foʻi okay. ʻAlu kātoa ʻi loto kotoa meʻa kotoa. ʻAlu kātoa ʻi loto. Ko e fehuʻi eni kuo ʻomai he taha ko eni, ʻoku ne ʻeke mai ko e, kapau ʻe faifai ange, ko e foʻi fehuʻi ʻoku konga ua, ē. Kapau ʻe faifai ange kuo fili koe, kuo ke lava ki Fale Alea, pea fili koe ke ke palēmia, te ke tali. ʻA ia ko e konga ʻuluaki ia. Ko e konga ua, kapau te ke palēmia pe minisitā, ʻe te ke femoʻuekina, ko e hā e tuʻunga ʻe aʻu ki ai e polokalama ko eni ʻoku nau sio ai e Fatufonua, ʻe kei lava maʻu ha taimi ke hoko atu e Fatufonua. Solo. Te u tali atu e konga ua. Ko e fakakaukau ia ko eni, ko e fakakaukau ko eni e Fatufonua. Tatau ai pē pe ko e hā e faʻahinga tuʻunga te u aʻu ki ai. He ʻikai pē ke tuku ia e Fatufonua. He ʻoku mahuʻinga au. Kiate au ia ko e foʻi step mahuʻinga taha ai. ʻA ia ko e hono talanoaʻi ʻa e ʻīsiu ʻo e fonua. Pea ʻoku ou tui ʻe toe faingamālie ka ʻoku tō ki Fale Alea. Ke talanoaʻi mai mei he lēvolo ko ia. Ko ia. He ʻikai ke tuku ʻa ʻa e fatufonua ia he fakakaukau ka, he ʻoku mahino ʻe kau, ʻoku mahuʻinga ange ʻa e maama e kakai, pea nau fai tuʻutuʻuni ai, ē? Ko e pehē ko ē, ʻe Solo. Ko e ʻai ko ē pehē kapau te te minisitā, pe te te palēmia, pe te fakafofonga, pea te lahi te moʻua. Ko e fakakaukau ia ko ē, ko e leki ia ko ē fakakaukau fakasisitemi Solo. He ʻikai te ke puha ʻuhila, he ʻikai te ke kapuleita, he ʻikai te ke tangikē vai, foʻi vaʻe, meʻa fakaʻuli all at the same time. Ē? Ko hono mahuʻinga ko ē, ʻa e fakakaukau sisitemi, ke te hanga fokotuʻutuʻu ʻa e ngaahi tuʻunga ko ia pea ʻai ke nau function as a system. Siʻisiʻi leva te ngāue. Ē? Ko hono maumau ko ē, ʻeku sio ko ē, ʻeku sio ko ē he faʻahinga operation ʻa e fonua ni ʻi he lolotonga. Ko e hake ke meʻa ke kapuleita, nau lele kātoa ki ai. Hake meʻa ke foʻi vaʻe, nau lele kātoa ki ai. Hake meʻa ke tangikē vai, nau lele kātoa ki ai. ʻOku ʻuhinga ia e inefficient. ʻUhinga ia e ʻikai ke lava fai ha ngāue. Ē? He ko e meʻa foki naʻa ku fakatalanoa he Solo e mahuʻinga ko ē ʻo e information ke ne hanga ʻo direct ʻete fai tuʻutuʻuni. Pea ʻoku ʻomai fakatātā ko eni he meʻalele. ʻIlo kātoa ʻe moutolu ʻa e muli. Kapau naʻe ko e meʻalele naʻe ʻikai ke ʻi ai ha indicator ai. Pe ko ha dashboard. Ko hoʻo fai tuʻutuʻuni hau he taʻepau. Ē? Pea ko e cost mo ʻene ineffective, inefficient. Ko hono kaungāmeʻa ʻofi taha pē ia. ʻA e anga ia. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga Solo. Ko e meʻa ko ena ko ē ki he fehuʻi ko ē pehē kapau ʻe fili au ʻo ke hoko ko e palēmia, te u tali. Siʻi Solo, ko e vale. Kapau ʻe fili au, he tokolahi taha ʻo e fale, ʻo e kau fakafofonga Fale Alea. Ko e vale pē ke ne hanga ʻo fai kai. He ko e ʻuhinga ʻetau poletaki ki hano tataki ha fonua, ko e ʻuhi ko ʻete ʻilo te mateuteu ke te fai meʻa ko ia. Ka, he taimi tatau Solo, ʻoku ou loto ke toʻo ʻaupito e fakakaukau ʻo e fie palēmia mei hoku ʻatamai. He ko e hangē ko ʻeku talanoa ko ē ʻanenai Solo, ko e ʻoku ʻi ai e foʻi mangafā ʻoku fiemaʻu ke tau fou ai. Ka tau lava fokotuʻutuʻu lelei e fonua. Pea ʻoku fou mai, ko e foʻi mangafā ko ē Solo, ko hono kiki ko e feilaulau. Ko hono kiki ko e feilaulau. Pea kuo u ʻosi mateuteu ki he feilaulau. He ʻoku ou fakakaukau, ko e faitoʻo ʻoku fai ki he foʻi Siamese twin ko eni. Pau ke kamata he mafu. ʻIkai ke tau mai tautolu kehe. Kapau he ʻikai ke fakalelei mai e foʻi fakakaukau mei he mafu, ʻoku ou fakapapau atu ʻe toe puleʻanga pē kau nōpele, ʻe ʻosi e fili mai. Kapau he ʻikai ke tau foki e foʻi mafu. ʻUhinga ʻeku fakatalanoa. Moʻoni lahi. Piveni, ko e talanoa foki he lao ʻe ono, ʻoku ou tui ko e kapau ʻe fakatokangaʻi lelei he kakai, ko e taha eni e lao ʻe ono ʻoku ta talanoa pē taua ki ai he mei taimi lahi ʻaupito, ʻoku ta talanoa fanga kiʻi kongokonga iiki pē ʻo afe atu ki he lao ʻe ono, pea ʻoku, he ngaahi polokalama lahi kuo fakahoko. Pea ʻoku aʻu eni ke pole mai ko eni ke fai ui foki e ngaahi kulupu, ke fai haʻo tipeiti pea mo Mapa Taumālolo. Ko e fehuʻi e tokotaha ko eni ʻoku ne hanga ʻo ʻomai, pe ko e moʻoni naʻa ke ʻosi tali ke mo tipeiti pea mo Mapa Taumālolo. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku toe pē fakapongipongi pea ʻosi. Taimi ia ʻoku ou ʻilo naʻa ke mo tipeiti. Solo. ʻOku ʻikai ko au ke u tali ʻa e meʻa. Ko au naʻa ku kole atu he toki fanongo atu he letiō, he letiō ʻe tā, ʻe toutou tā ʻene kiʻi polokalama. Pea u kole atu ke fakanounou he, ko e tā mai ko eni naʻa ku toki fanongo hake ko e tā mai naʻa mo polokalama. Pea ko koe pē naʻa ku tā atu ʻo kole atu kumi atu muʻa Mapa ke haʻu. ʻOku ʻikai ko Mapa naʻa ne kole mai pe te ma tipeiti, ko au naʻa ku kole atu. Ko ʻeku ʻuhinga foki Solo naʻe pehē ni, naʻa ku ʻuhinga ke ʻomai ʻene view, ke ʻoatu mo ʻeku view, kae fua he kakai. Kae ʻoua ʻe ʻalu ʻo taki hala hē, pea u ʻalu ʻo taki hala hē, kae hē kakai. Ko ʻeku ʻuhinga, ʻe Solo, sio ko e meʻa ʻe taha naʻa ku fie fakalave ki ai. Naʻe talu e kamata ʻetau kiʻi polokalama. Ko ia. Mo ʻeku hanga fakaafeʻi e kakai ako. Ko ia. Ta educate the community ke nau kau mai hono talangaʻi. Ko ia. He ko e kahaʻu eni ʻo ʻenau fānau, mo ʻetau fānau, ʻoku ʻuhinga ai ʻetau talanoa. Ko e hā e ʻuhinga ʻetau talanoa ai? Ke tau talanoa, ke tau mahinoʻi. Teʻeki ke tau talanoa tau ke liliu. Ko ia. Tau talanoa ke tau mahinoʻi ʻa e feituʻu ʻoku taki tautolu he sisitemi lolotonga. Pea tau fai tuʻutuʻuni pe ko e feituʻu ko ia, ko e feituʻu ʻoku tau fiemaʻu. Pe ʻoku ʻikai ko e feituʻu ia ko e ʻikai ke tau fiemaʻu. Ke makatuʻunga e fai tuʻutuʻuni, Solo. Ko ia. Ko e ʻai ko ē ke pehē, pe ko u tali, hangē ia ko. ʻAi, ʻauē. Ko ia. Sai pē ia. He naʻa ku taau ia ki he letiō ko ē ʻe 87. Ko e meʻa naʻa ku hanga fakatokangaʻi. Naʻa ku hanga fakatokangaʻi, hangē kiate au. Naʻa ku hanga fakatokangaʻi e toutou tā mai ko ē he letiō ko ē 87.5. Ko ia. Hangē kiate au ia peki he puleʻanga lolotonga ia. Ko nautolu ia nau totongi mo e polokalama. ʻE ʻikai ke u tui au maʻu e mapa, ha faʻahinga silini pehē. Ko ia. ʻA ia naʻa ku ongoʻi leva he foʻi taimi ko ia, ko e ʻuhinga ia naʻa ku tā ai ki he 87.5. Ko ia. Ke nau hanga ʻo ʻomai ha faingamālie ke response heʻenau letiō. He ko e talu e ʻoatu ko ʻetau polokalama, mo e polokalama pē letiō ʻa Selita mo e ʻikai ke nau tali. Ko ia. Ko e ʻuhinga pē ko ʻeku lahi ai, ʻeku tuki ai ki he puleʻanga lolotonga. Hangē ʻoku nau kiʻi pro government nau. Pea ʻikai ke nau tali ʻe nautolu ia ke. Ke fakamafola mai. ʻIo. Ko ia. Au, sio ko e meʻa mālie ko e ke letiō Keleʻa pē ʻoku ʻave ai ki ai ʻetau polokalama mo e interview kehe, ʻo fakamaʻalaʻala mai ai e lao ē. ʻIkai ke. Pea u kole atu ke ʻai muʻa ha kiʻi polokalama. Ke u ʻalu atu pē au ʻo polokalama hangē pē ko ʻenau hanga ʻenautolu fakapolokalama ko ē palēmia. Ke u talanoa au, mahino kia au, ʻa e lao ʻe ono mo e tō mafai. ʻIkai ke nau tali ʻenautolu. Pea pehē mai leva he taimi, sai. Te u ʻoatu e foʻi option lelei ange ia, sai ange ia. Te u tā au ka mapa ke mo polokalama. Ko ia. Fē u toutou ai kiate au ko ē kimui. Tala mai ia, talaange mapa ko ē. Ke ʻoange ko ē candidate pē ko ē ʻi Vavaʻu ke na debate. ʻOua ʻe ʻomai au ia ka tali pē ke toki ʻosi e fili. Ka ko e ʻuhinga foki, fiemaʻu foki Solo ke fakamaʻalaʻala telia naʻa hē e kakai. ʻO makatuʻunga ai ha mole, hanau fai tuʻutuʻuni ki heʻenau fili. ʻI he foʻi fakamatala ko ē ʻa mapa. ʻUhinga e fakakaukau Solo. Ko ia. Ko e ʻosi e fili ia ko e toe fie talanoa au ka mapa. ʻO hangē ko e lau ē. Kapau te ʻomai, tala ko ē, kapau te ʻomai e lisi ko ē ko e timi ʻo tuku he faʻahi ko ē pea ʻomai ha ngeʻesi kapa ko ē, ke tuku he meʻafua he faʻahi ko ē, kei mamafa e ngeʻesi kapa ko ē ki ai. Ko e ʻosi e fili, ʻosi hono mamafa ʻona. ʻIo. Mālie ʻaupito ē. Mālie ʻaupito e fakakaukau ko ia. Ko e fehuʻi eni ʻe taha ʻoku ʻomai ko eni. Mahalo ʻoku hanga he kakai ʻo lōmekina kitaua e ʻū fehuʻi he ʻaho ni. Ko e talamai pē ʻū fehuʻi ko eni. Ka faifai ange kuo ʻosi e fili ʻoku kei fili pē he kakai ia ʻa e puleʻanga, e tokolahi taha e puleʻanga lolotonga ni. ʻA ia ʻoku ʻikai ke nau tokanga nautolu ki he tō folofola e tuʻi. Ko e hā fē leva, ko ʻetau fononga leva, te tau ʻalu leva ki fē he taʻu ʻe fā ka hoko mai. ʻIo. Ko hono moʻoni ko e ʻuhinga ko e fakakaukau tau tali, ko e hā e meʻa ʻe fai tuʻutuʻuni ki ai e kakai. Ko ia. Ko hono mahuʻinga foki Solo e fakatalanoa. He ko e mafai ko eni, ko e mafai ʻoku anga ki ai pē tuʻi. Ke ne fili e palēmia, fili mo e kau minisitā. Ko ia. Meʻa ko ē ʻoku ongo ko ē kia au. Meʻa eni ʻoku ongo kiate au. Naʻe hanga he tuʻi nima ē, ʻikai ko e tuʻi ko eni. Ko ia. Hanga ia ʻo foaki mai foʻi mafai ko ē ʻave ki he kakai. Ko ia. Ē? Ko ia. Sai. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou ongoʻi, ʻa e ongoʻi ko ē he tuʻi ko e ʻaho ni. Ko hono fatongia ē ʻoku ʻave ki he kakai, ka ʻoku fakavalevale ʻenau fili. Ko e meʻa ʻoku ou ongoʻi. Ko ia. Solo, Kapau ʻe toe fakafoki mai he kakai e kau puleʻanga ʻo e ʻaho ni ki loto he fili ko eni. Kia au ʻe toʻo, ko hono toki toʻo ia mafai e tuʻi. Naʻe ʻosi toʻo ia he konisitūtone. ʻA e foʻi mafai ko ē ke ne fai fili. ʻA ia ko ē naʻa ku talanoa he kupu 31. ʻOsi toʻo he konisitūtone he tau liliu ko ē, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha mafai fakalele puleʻanga ʻa e tuʻi, pea mo ʻene Privy Council. ʻOsi toʻo ia. Naʻe toʻo ia ko ē naʻe fai pē ʻi Fale Alea, fai he lao, fai he. Naʻe ʻikai ke toʻo ia ʻe ha taha, ʻo ha paati. Naʻe sai pē. ʻE? Naʻe sai pē foʻi toʻo ki ai e kakai. Naʻe toʻo ia ko ē naʻe ʻosi fai. Ka ko e toʻo eni ʻe toki moʻoni. He ko e ʻuhinga foki Solo, ko e talanoa fakatātā foki ko ē ki he pule ngoueʻanga, ē? Ki he tangataʻeiki ko ē mo ʻene ngoueʻanga. Naʻa ne kole ko hono ongo foha ke na ō ki he ngoueʻanga. Tali ʻio e taha, tali ʻikai e taha. Ko e aʻu ko ē ki he pongipongi, ko e taha ko ē naʻe tali ʻio, ko ia naʻe ʻikai ke ʻalu. Ka ko e taha ko ē naʻe tali ʻikai, ko ia naʻe ʻalu. Naʻe ʻalu, ko ia. ʻE? ʻA ia ko e ʻuhinga e fakatalanoa, ʻoku ʻikai ko e meʻa ko ē ʻoku lea, ko e meʻa ko ē ʻoku fai, ʻoku lau. ʻE? Kia au ka toe hanga he kakai ʻo fakafoki e puleʻanga lolotonga. Te u lau ʻe au ko ʻenau toki taʻefakaʻapaʻapa ki he mokoi ʻEne ʻAfio, tō folofola ʻEne ʻAfio. Pea ko ʻenau hanga ia ʻo toʻo moʻoni hono mafai. ʻIkai ke toe ʻi ai ha foʻi fakaʻapaʻapa ʻe taha. Kia au ia ko e fai tuʻutuʻuni ia ke fai he kakai. He kapau naʻe fiemālie ʻa e tuʻi ki he puleʻanga lolotonga, ʻe haʻu pē ia pehē mai, mālō, kakai totonu tukuhau e fili fakapotopoto. ʻOku ne hanga leva ai ʻo tala mai, mou toe fili mai puleʻanga lolotonga. Kae ʻoua, ko ʻene kia au, ʻikai ke toe ʻi ai hano toe fatongia. Ko e, ʻoku ʻikai mokoi ʻEne ʻAfio ki he puleʻanga ko ē. Pea ko e meʻa ia ke fai tuʻutuʻuni ai e kakai. Pea kapau ʻe toe fakafoki mai e kakai, tau fiemaʻu leva ke moʻoni ʻa e himi ko ē ʻa e Uēsiliana ʻoku pehē, kei fai pē homau fakamoʻulaloa ai. Ka kei mālohi pē pule kovi. ʻAi toe foki pē Sīsū mei langi ʻo toe ala pē. He ʻoku vaivai pē fai hoʻo siasi. Kia au ia ka toe hoko e foʻi meʻa ko ena ʻoku ke fakamatala mai. Fiemaʻu ke fai lotu lahi ia he fonua ni. Ke hala fononga ki he kahaʻu. Ko e tuʻunga foki ʻoku ʻi ai he taimi ni ʻe Piveni, ko e tuʻunga ko e puleʻanga, naʻa ta fakatalanoa pē ki ai. ʻOku taukaveʻi foki he tokolahi ko e puleʻanga langa fonua lahi taha ʻene puleʻanga ko eni, ʻo lolotonga ni. ʻI he taʻu pē meimei ua ko eni. Pea ʻoku hā pē ia he, kapau te tau vakai ki ʻEua. ʻOku tau fetuli ʻenau valitā hala ko ē mo e ngaahi holo ʻoku langa mo e hā fua. Tau fetuli pē ki he ʻaho 18 ke toʻo Pulelulu. ʻA ia ko e ʻū meʻa kotoa pē ia ʻoku fai ʻa ko ē ʻoku nau femoʻuekina he langa fonua pea ʻoku pehē he tokolahi ko e puleʻanga ia ʻoku foʻi tōpai. ʻOku nau tukuakiʻi pē foki he taimi lahi ko e puleʻanga ko ē ʻe ʻalu ki ai e PATOA ko e puleʻanga ia ʻoku fāvai. ʻOku tōpai e foʻi puleʻanga ko ē he taimi ni ʻoku nau tanu hala ʻaki tukuhau pea mo e hā fua e ngaahi meʻa ko e paʻanga fili mo e hā fua. Ko e fiemaʻu ke toe kiʻi ʻai haʻo vakai. ʻOku moʻoni pē ʻeku lau ʻaku Solo, kapau ko e aʻusia, ʻoku ngata pē he lepelu, ko e fakamamahi atu he lepelu. He lepelu pē meʻa. ʻE, he ko e fakatauele naʻe ʻosi ko ē ʻaukai ko ē ʻaho 40. ʻE? Pea ko e ʻuluaki foʻi fakatauele pē naʻe pehē mai. Naʻa ne haʻu ʻo ʻomai foʻi fāvai. ʻE foʻi ʻo tōpai, ʻe? Ka mai kapau ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua, liliu e maka ko e mā. ʻOku ke ʻilo kapau naʻe tō ai ʻa Sīsū he foʻi meʻa ko ē. Mahalo ko e taha maka, mā kātoa pē foʻi, ʻa e makamaka kotoa pē foʻi. ʻE? Ko ʻeku poini ʻe Solo. Neongo ʻene fiemaʻu vivili he taimi ko ē ke ne kai ha foʻi mā. Ka naʻe ʻikai pē mahuʻinga foʻi mā ki ai. Ki he fatongia ko ē. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga, ko e ʻai ko ē ke ʻomai e fakamatala. ʻe fakamatala ʻa e foʻi mā, pea mo e fāvai, ē? Ko e lea manuki tatau pē ia naʻe fai ʻe Sētane kia Sīsū he toafa. Ē? Ka te u ʻoatu e fakakaukau ko eni. Ko e tala ko e langa e fonua. Sīsolo. ʻOku ʻikai langa ha fonua ʻaki e meʻa ko e siokita mo e filifilimānako, he ʻikai tolonga ha langa ha fonua. Ko e talanoa, naʻe ʻi ai e kiʻi fehuʻi naʻe fai mai ʻi Lavenga Tonga ʻe Solo. Foʻi fakalaine tatau. Ko pea. ʻAi ko e tala mai ko e tanu ʻenau hala, tanu fakaʻofoʻofa e tanu hala, tau fiemaʻu kātoa ke tanu ʻetau hala. Ka te u tala atu e fakakaukau ko eni. Kapau ko hoʻomou kiʻi faikava ko ena ʻoku mou tānaki silini kātoa ke ʻai ʻaki haʻamou ʻulu. Pea ke kai pē koe mo e kiʻi tokoua siʻi pē, kau mai mei nau toko 30. Ē? Mo e kiʻi tokoua pē. Kai pē mo e ʻulu. Ko e pehē ko fē feituʻu ʻe taʻetau ai ha fuʻu tā e foʻi tokotoenga ko ia ko ē. Naʻa mo kapaʻi tupenu. Ka lave pē ʻa tā, ʻe tā pē kapaʻi tupenu he loto mamahi ʻo kai tokotaha ʻumu. Ko e poini ko ē ʻaku, he ʻikai langa, ʻikai ko ha langa fonua ia, langa he siokita taʻeʻofa filifilimānako. Ke hū ke ʻatamai e kakai ko eni, ʻikai ko ha langa fonua he te ne fakatupu e taʻemelino. Ke kai pē ha tokoua e ʻumu. Totongi tukuhau kātoa e fuʻu vaʻinga Solo. Pea ke loto, pea ko e meʻa ni ʻoku mālie. Ke tanuʻi mai foʻi hala ʻo aʻu mai ke kakato e foʻi hala, ʻa ia ʻoku ui ko e hala puleʻanga. Ka ʻoku ʻikai ke te pehē mai pē foʻi hala motu. Ka ko e foʻi hala tatau pē. Ka ko e fehuʻi, ko e hā e meʻa ʻoku ngata ai hē? Meʻa ko e vāhenga kehe nai ia tau ʻalu atu ki ai. Ngata pē tau tanu hala ʻi Tongatapu 10, ʻikai ke kau Tongatapu 9. ʻOku ke pehē ʻe Solo, ko ha langa fonua ia. ʻI fakafoki atu pē ko e foʻi fehuʻi ki he kakai ko ē naʻa nau tala langa fonua. Ko ia. Mahino ʻaupito ʻe Piveni e fakakaukau. ʻOku ou tui mahalo toe pē ta foʻi fehuʻi ʻe taha pe ua. Pea ta toki fakamāʻopoʻopo ai. Ko e fehuʻi ʻe tokotaha ko eni ʻoku ne pehē. Fehuʻi atu ange kia Piveni pe ʻoku poupou ki he climate change. ʻA ia ʻoku ʻiloʻi ko ē ʻe he kakai ʻi māmani ko e climate change ʻoku ngāueʻaki ʻe he kau ako. Pea pehē foki ki he huhu ko ē COVID-19 mo e WHO, ʻoku nau kole ki he kakai ke mou huhu maluʻi, ko e ʻuhinga ka lava ke maau ʻa māmani, ko e ʻuhinga ʻi he tuʻunga ko ē climate change ke ʻoua naʻa hoko ha palopalema ki he foʻi māmani. ʻA ia ko ʻene ʻeke mai pe ʻoku ke poupou ki ai, ʻoku ne ʻilo ko e tokotaha ako lelei koe ʻoku. Solo, Solo, mālie e fakakaukau, ē. Ko ia. Pātai fakakaukau. Ko e tau talanoa pē ki he climate change ʻe Solo. Ko ia. Tau talanoa tautolu ki he nāunau ʻo e ʻOtua. There is no way in the world te tau toe lava fai ha meʻa ki ai. Ko ia. Ē? Ka ʻoku ke ʻilo e fuʻu paʻanga divert he māmani ke fakakaukau e climate change. Lahi ange he paʻanga ʻoku ʻomai ke ako e fānau. Lahi ange ia. Kia au hala e feituʻu ia ʻoku ou fai fakamamafa Solo. He climate change. Ko e ʻai hake meʻa ko e konifelenisi. Kia au ʻoku tau talanoa tautolu ia he ʻū ivi fakanatula, ka ko e nāunau ia ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia, hangē ni e fakakaukau Solo, hangē ni ia ko ē naʻe after 40, hono faʻo māmani. Ko ia. ʻE ʻOtua. Ē? Ko ia. Ke pehē ke taʻetokanga ia ko e faʻahinga energy ʻoku tukuange mei he faʻahinga meʻa ko ē ʻoku tupunga ai ʻene fehālaaki ʻanga e kia au ia, ʻoku ʻikai ke u ha fakamamafa ʻaku ki he climate change. He ko e anga eni ʻo e fakakaukau. ʻOku ʻi he ʻOtua pē, ka ne fiemaʻu ke fakatonutonu ʻa e ngaahi kahoki alignment ʻe māmani. Ko ʻene lulu pē haʻane foʻi mofuike ʻana ʻe kuo tonu ē. Kuo tonu ē ʻoku kahoki ʻa foki pē ia ke. Ko e fakatalanoa Solo, ʻoku nofo he meʻa ko eni. ʻOku ʻi ai e meʻa ia he fatu ʻo natula. Ko e, e self-healing mechanisms. Ē? ʻI he fakakaukau ko ē ʻaʻaku, ko e ʻuhinga ko hono ʻohake foʻi issue. ʻOku ʻi ai pē, ʻoku ʻosi hanga pē ʻOtua ʻo fakanaunau e foʻi māmani ʻaki ʻa e self-recovery mechanisms. Te u ʻoatu fakatātā ko eni, ka ʻaho vale pē ʻoku vela ha fuʻu vaotā. Ē? Pea tau nofo hifo mamahi mo mamafa, mafasia hotau loto. Within a month ʻoku ʻosi moʻui pē ia ʻia nautolu pē vao. Ē? Toe maʻuiʻui ange, toe lelei ange, toe sai ange. Ko e ʻuhinga ko ē ki he self-healing mechanisms. Fakatātā he meʻa ko eni. Kapau ʻe lavea ho nima, te ke hanga ʻo ʻOku mate mai ho telefoni. Mechanism. ʻOi, ʻo e fakatupu. Ē? ʻA ia ko ʻeku sio ko ē ki he meʻa ko e climate change. Yes, ʻoku moʻoni, ʻoku hangē ha vela. Ka ʻoku ʻi ai pē founga ʻa e ʻOtua ki ai. Ko e tangata tō fakapoto, fie poto, ʻa e hangē ʻoku ʻikai ke pehē ʻoku tau lava control, ʻa e meʻa ʻoku ʻikai ke tau lava control. Ko e kau issue ia. He ʻoku tau fakatafe leva ʻe tautolu ia. ʻOku ou nofo au ʻo fakatokangaʻi mai pē he ngaahi taʻu mai ko ē. Ko e ʻoku ʻi fē ia e palēmia. Folau, ko e folau ʻi fē? Folau ki he fakataha e climate change. Moʻoni pē meʻa ʻoku tau feinga ke fai he climate change. ʻOku ʻikai ke u tui au, ko e feituʻu ia. Hangē ia ko e tafa ko ē he ʻuto, he ʻulu ko ē so. ʻIkai ke u tui au, ko e feituʻu ia ʻoku fai ki ai, ʻikai fakamamafa. Ko ia. Pea mo ʻAmelika lahi foki taimi naʻe kei palesiteni ko ē ʻa Trump, ʻia Trump ʻi ʻAmelika naʻe ʻikai foki ke tui ia ki he climate change, pea ʻoku ou tui ʻoku kei ʻākiu pē ʻa māmani ia he topic, he issue ko ia, ē. Ē, Solo, ʻai ke u lave tele. Ko e fakakaukau ko ē ʻoku haʻu ia mei he ʻātakai ʻo e kakai ʻoku ʻikai ke nau mahinoʻi ʻa e nāunau fakaʻotua. Ko ia. Ē, pea ʻoku fai pē ia he kakai ʻoku ʻi ai pē ʻenau self agenda, ʻenau ʻasenita fakafoʻituitui. ʻI ai pē ngaahi meʻa, ʻosi ko e kau e meʻa ko ia he fakatokangaʻi au ia. Ē, pea ʻoku debatable pē foki ia, ka ʻoku ngata pē mei heʻete aʻusia. Ē, kapau ko ʻete aʻusia, ʻoku ngata pē moʻui māmani, ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau calculate kātoa pē māmani, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha foʻi dimension ia ʻoku ʻoange ki he meesi ʻa e ʻOtua, pea iku pehē pē ia. Ko e ʻuhinga ia ko ē ʻeku fakakaukau. ʻOku moʻoni pē ʻoku ʻi ai change he climate. Ka ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ʻa tautolu. Ko ha meʻa e faʻahinga tangata. ʻA ia ko e ʻuhinga foki ʻene haʻu e faʻahinga fakakaukau ko ē mei he kau taʻelotu ko eni ko eni. Ngaahi fonua ko eni ʻoku ʻikai ke nau tui ʻOtua. Ko ia. Kau ngāueʻaki leva e fakakaukau ko ē ke fakailifiaʻi kakai, e ngaahi kakai he māmani ke nau lava ai ʻo fai foʻi fakakaukau ko ē mo ʻenau ngaahi ʻasenita fakafoʻituitui pē ʻa nautolu. Ka ʻoku ʻikai ke u tui pehē au. Ko ia. Mahalo ko e fehuʻi fakaʻosi pē eni aʻu ki ai pea ta toki fakamāʻopoʻopo. ʻOku ʻeke mai he taha, ʻoku ʻeke mai he foʻi fehuʻi ʻoku ua. Ka ʻoku na tuʻu fehangahangai. ʻOku ke tui ki he huhu? Fehuʻi ʻe taha ia. Kapau leva ʻoku ʻikai ke ke tui ki ai te ke huhu ka ke lava ʻo feʻiloaki mo ho fāmili. ʻO folau ki ho fāmili. ʻOku ʻikai haʻaku palopalema mo e huhu, Solo. Ko ia. I have no issue mo e huhu. Ko ʻeku issue ʻaku hono fakamālohi e huhu. Ko ia. Ko ʻeku issue ʻaku. ʻOku ʻikai ke u saiʻia he fakakaukau. Unless and until ʻoku nau hanga fakamatalaʻi mai makatuʻunga ʻoku fakamālohi ai. He kuo u ʻosi fakamatalaʻi au ʻeku makatuʻunga ʻoku ʻikai ke u tui au ki he fakamālohi. Ko ia. Pea ʻoku ʻi heʻene pehē leva, ko e mahino kiate au ʻa ʻeku makatuʻunga, ʻoku ʻikai leva ke ʻuhinga lelei kiate au ʻa e fakamālohi. Ko ia. Ē? He ko e ʻuhinga ko e ʻuluaki, ko e death risk ʻoku ou talanoa ko ē ki ai. Ko ia. Ko e death risk. Fakamāmani lahi, neongo Naʻe lahi puke ia ngaahi fonua ko ē pea tokolahi mo e kau mate. Ka ʻi he scale ia ko ē ʻanautolu. Ko Tonga ni toko 1 kilu pē odd numbers, ē? Ko e risk, ka puke kātoa, tau pehē worst scenario, puke kātoa e fonua ni, toko 1 kilu. ʻOku ʻosi proven fakasitetitika, ʻoku peseti pē 1 e mate. Ko Fisi ʻoku ofi atu e toko 60,000, toko 500 tupu meimei 600 ʻenau kau mate. Ko e 60,000 he puke. Ko e poini ʻaku ia, ʻio mahino, ʻoku malava ke mate, but only 1%. Ko e risk ko ia, I am prepared to take. ʻA e foʻi risk ko ia. Ko e fehuʻi ʻaku ko e hā e ʻuhinga ʻoku fakamālohi ai. He malava e kau Solo he fakaʻuhinga ko ē ʻaku. Malava e ke moʻoni leva e fakakaukau ʻoku ʻomai he kau lotu ʻe niʻihi. Hono malangaʻi mai ko ē ngaahi ʻaho fakaʻosi, ʻe fakamālohi e kakai. He ʻikai te nau lava fefakatauʻaki. Kae ʻoua leva kuo ʻoange kia nautolu e mark of the beast. Ko ia. Ē? ʻIkai ke u fuʻu mahino ʻe au ia ʻa e titeila. He ʻikai ke u fie tokanga au ki he titeila Solo ʻi he fakakaukau ko eni. Naʻe taukaveʻi he kau lotu, ko e ʻuhinga ko e foʻi passage ʻi he folofola, ʻoku pehē, ko e ʻāngelo ʻe fā, ʻi he tuliki ʻe fā ʻo e māmani. Ko ʻenau fakatonu ai, ʻoku tapafā leva māmani. Ko e taimi naʻe ʻomai e kau saienisi mo e kau seila tala mai ʻoku fuopotopoto. Hanga leva he kau lotu ia tāmateʻi e kau seila mo e kau. Ka ko e ʻosi ange ko hai naʻe moʻoni. Sai, ʻa ia ʻoku kehekehe ʻa e reality ʻo e fakatupu ʻo māmani, mei he faʻahinga aʻusia naʻe fai he kau lotu, mei heʻenau feinga ke ngāueʻaki e Tohi Tapu, ke nau mahinoʻi ʻaki e siokālafi ʻo māmani. Hala ia. Ē? Sai, ko e fakatalanoa ko eni ke pehē, ko e fanongo hake pē he ngaahi malanga. Naʻe tala mai he tohi ia ko e foʻi laʻe pē ko e nima toʻomataʻu ʻoku fai ai e tā mark of the beast. ʻIo, he fakamatala ia e tohi, ka ʻoku ʻikai ʻuhinga ia, ko e meʻa ia ʻoku fai ia. He ʻi he fakakaukau ko eni Solo. Taimi ko ē naʻe talanoa ai ko ē, ʻoku ou ʻilo mahalo ko Liufau mo e Mafoʻou naʻa ku fanongo ai, taukei high school, ʻa e malangaʻi ko ē cashless society. ʻI he taimi naʻe talanoa ai ʻa e fakakaukau ko ē ngaahi ʻaho ko ē. ʻIkai teitei ʻuhinga lelei ia ki he ʻatamai tangata. Ka ko e ʻilo taimi naʻe haʻu ai e tekinolosia, haʻu ai e credit card, haʻu ai e cashless society, ʻoku ʻuhinga lelei leva ia he taimi. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga lelei ia he ʻaho ko ē. Ē, ʻa ia ko e ʻuhinga Solo. Ko e ʻuhinga. Kapau ko e anga ia e fakakaukau, ko e fakamālohiʻi ko eni, ke fai hono vaccinate, ē Solo, ko e ability ʻoku ʻi he tekinolosia, they can do anything. Te nau kei lava pē ʻo position pe ko e hā e faʻahinga meʻa ki ho foʻi laʻe, kapau ko e anga e fakakaukau, ka ʻoku ʻikai ke hanga interpret literally pehē. Ko e meʻa ʻoku mahino ko ē kiate au Solo. Ko e fakamatala ko ē pehē, he ʻikai te ke lava folau, ʻikai te ke lava ʻo ngāue, ʻikai te ke lava te fakatau mei falekoloa. Kae ʻoua leva kuo ke vaccinate. Ko fē leva e meʻa ko ē ʻoku mahino kia au he fakakaukau ē. Kapau leva ko e ʻuhinga ia, ko e ʻuhinga e vaccinate, ko hono ʻomai e mark of the beast ka ko e kapau. Te ke fili ke ke ʻalu ki fē Solo. Tau pehē pē kapau ko e foʻi moʻoni ia. He ʻikai ko e foʻi meʻa ia ko ē ʻoku tala mai ko e ʻoatu e mark of the beast. Ka ko e nāunau ko ē mo e nunuʻa ʻo e mark of the beast, ke ʻoua te ke toe fakatau, ke ʻoua te ke toe, kae ʻoua leva kuo ke maʻu e maaka. Ko e hā leva e ʻuhinga hono fakamālohi e vaccine. Ko e ʻeke pē ka ko e kau fanongo. Hā leva e makatuʻunga hono fakamālohi. Kapau ko hono nunuʻa ʻa ē ko ē ʻoku ʻomai he, ʻa ē ko ē fakamatala ki ai e folofola, ko e nunuʻa ia, kapau he ʻikai te ke receive e mark of the beast. Ko e tui mahalo kuo ʻosi, ʻoku ta faʻa talanoa pē foki taua he pivene foʻi konga ko eni. He ko e konga ia ʻoku mālie, ʻene foki mai ko ē toe fehuʻi mai ko ia ke tali atu ko ē ko eni he ke, ʻe niʻihi ko eni ʻoku nau fai fehuʻi. Ka hangē ko ē naʻa ku lave ki ai ko e foʻi, Naʻa ku tala atu ʻanenai ko e feʻifeʻi ʻe ua, ka mau feʻifeʻi eni ʻe tolu kuo ʻosi ʻoatu ʻa e taimi ni, ʻosi fakalaka e feʻifeʻi ʻe ua. Ka ko e kole pē eni ki hotau kāinga ʻoku fanongo mai, ko e ʻuhinga ʻa eni ʻoku tau fononga ko eni, ko e te ta toe polokalama pē ʻapongipongi. Kae ʻoua te fehuʻi mai e ngaahi meʻa tatau ko ē ʻoku mou fanongo ai ko ē he polokalama ʻaho ni ʻapongipongi, ko e ʻuhinga te ma toe polokalama atu pē ʻapongipongi. Kapau ko ha ngaahi fehuʻi ʻoku toe lelei ange. Ko e foʻi fakakaukau eni, ko e ua fakaʻosi ʻaupito eni Piveni. Te ʻoatu fakatahaʻi pē au ke ʻuhinga ke ʻoua te u toe fehuʻi atu. Ke ʻuhinga mo mahino ki hota kāinga, he ʻikai ke toe fai ha fehuʻi. ʻA ia ko e fakakaukau ʻoku naʻa ke pehē foki heʻeta polokalama kimuʻa, ko e hū pē ki Fale Alea, te ke ngāue leva ki he niʻihi he puleʻanga ko eni ki he ngaahi faihala ʻoku nau fakahoko ai. Ka ko e faʻahi ʻe taha e fehuʻi ʻoku pehē, ʻi hoʻo vakai tauʻatāina ko ē ki he puleʻanga ko eni, naʻe ʻi ai ha ngāue naʻa nau fai naʻe lelei, naʻe ʻikai ke hū ai ha ngaahi corruption mo e ngaahi meʻa pehē. ʻA ia, ko e fehuʻi ʻuluaki, ko e fehuʻi ʻuluaki, e fehuʻi fakaʻosi leva. ʻI he tuʻu ko ē ʻa homou timi, timi ko ē ʻa e Poate ʻa e Kakai, ʻoku mou kei tuʻu fakataha pē ʻi he teuteu ko eni ki he fili pe ʻoku ʻi ai ha niʻihi kuo nau holomui? Ko e fehuʻi ko ē ki he Poate ʻa e Kakai. ʻOku kei tuʻu fakataha pē Poate ʻa e Kakai. Ko ia. Ko e meʻa tatau pē naʻa mau malangaʻi ko ia pē. He ko e ʻuhinga he naʻe ʻikai ke fai ia ʻi ha faʻahinga fakakaukau fakatuputupu le fonua. Ko ia. Naʻe fai ia ʻi he consultation pea mo e ngaahi vāhenga, ē? Ko ia. Ko e fakakaukau, ko e, ʻa ia ko hangē ai ko e, naʻe fakahoko ʻi Tongatapu 8. Kiate au ia, it was an act of necessity. Ko ia. ʻI he laumālie, ko e feilaulau, ʻi he ngaahi makatuʻunga, naʻe ʻomai mei he ngaahi kōmiti, mei he kōmiti ko Tongatapu 8. Ka naʻe ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga meʻa, ʻikai ke pehē ia ke, kau kei nofo maʻu pē Poate, pea mo ʻene, ko e fehuʻi hoko naʻa ke pehē ai, pe naʻe toe ʻi ai ha ngāue ʻa e puleʻanga naʻe, naʻe ʻi ai ha ngāue lelei naʻa nau fai. Naʻe ʻi ai ha ngāue lelei. ʻOku hangē ia, pe naʻe ʻi ai ha konga e foʻi ʻāpele naʻe hao, naʻe ʻikai pala. Ka ko e foʻi ʻāpele naʻe pala. Naʻe pala. Ko e ʻuhinga pē, ko e ʻuhinga ke toe fakatalatala vevei ha foʻi ngāue. Ko e ʻuluaki pē meʻa ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai Solo. Lahi hono maumau ʻa e Appropriation Act. Naʻa ku lave foki au kimuʻa. Ko e Public Finance Management Act, ʻoku taʻofi ia ke toe ueʻi e patiseti lolotonga e folau e vaka. Taʻofi ia, sai. Ko hono makatuʻunga eni, ka ʻi ai ha liliu e mape folau e vaka, pau ke fakafoki mai Fale Alea ke nau approve atu. ʻA ia, ʻi heʻene pehē leva, naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻū meʻa ē naʻe toe fakafoki mai ki Fale Alea. Naʻa nau haʻu pē nautolu ʻo liliu e mape folau e vaka. Ka kuo ʻosi tuʻutuʻuni pau ia he lao e patiseti. ʻE ʻikai ke ngofua ke mou toe fakamoleki e paʻanga ko eni ʻi ha toe ʻuhinga kehe, mo ha toe feituʻu kehe. Ngata he meʻa ko eni tali patiseti. Sai. Ko e konga leva ʻe taha ko e Public Finance Management Act. ʻOku tuʻutuʻuni pau ia ai. Kapau te ke hanga transfer ha foʻi silini mei ha foʻi vouti ki ha foʻi vouti ʻi he ʻū patiseti, he ʻi loto pē he patiseti. Tapu mamahi ʻikai toe ʻova he peseti ʻe 10. Ko hono ʻuhinga ke ʻoua ʻe ʻohovale pē, ko e ʻuhinga foki ia ʻa e ko e palani. Ko e ʻuhinga ke ʻuluaki tā atu e palani pea ʻohovale pē ko. Mafuli ʻo pē nautolu ia ʻo foaki e foʻi 90,000 ia ki he feinga paʻanga ʻa Pilolevu mo Tāufaʻāhau, ʻapiako ko ia. Sai. Tatau ai pē pe naʻe toʻo mai mei ha vouti Solo. Ka naʻe ʻikai ke kau e ʻaitemi ia ko ia he palani ʻo e patiseti. ʻUhinga pē Solo ʻeku fakataha. Ko e langa ko eni uafu ko eni ʻo afā ko eni naʻe toki huufi ʻaneafi. Ko e langa ko ē uafu ko eni naʻe ʻikai ke kau he patiseti. Ko e ngaahi fuʻu tō pou ko eni naʻe fai ʻi Nomuka, fai Haʻafeva, fai ʻUiha, fai ʻOvaka, ko e tanu pou ko eni ʻi he ngaahi uafu kehekehe he ngaahi motu. ʻIkai foki ke toe fai ha hohaʻa ia ki ai. Ko e sio ko e talu eni tanu pou pē mei he kamata pē puleʻanga taʻu kuo ʻosi. ʻIkai ke toe fai ha hohaʻa ia ki ai. Kae ʻohovale fakafokifā pē ʻoku nau tanu uafu nautolu. Solo, meʻapango pē ko e ta lave ki he meʻa ko eni. ʻOku ʻi ai e kiʻi tekitiki ia ʻoku hanga fakatonga he kau kemipeini ʻa e puleʻanga. ʻIlo e tekitiki ko ē naʻe fai hota tokoua ko ē ʻi Vavaʻu, Vavaʻu Tauno. ʻA e teu pē fai fili pea tekeʻi atu e foʻi hala ko ē. Vahaʻa Tania mo Holonga, tekeʻi atu. Pea ʻosi ia pea tuku, pea ʻalu ki ai ʻamanaki ʻa e kakai, pea nau ō nautolu ʻo vouti, ka ko ʻene ʻosi pē fili, ko ʻene ngata ai pē kiʻi foʻi hala ko ia. Tekeʻi atu ʻa Fangatau. ʻIlo e foʻi tekitiki ko ia. Siʻi Solo, ʻohovale lahi au ʻeku fakatokangaʻi. Ko e foʻi tukufuhu ia ʻoku fai he kau kapineti ko ē ʻaho ni. ʻOku fakatokangaʻi au ʻoku teke atu ʻi Pea. Teke atu ʻi Pelehake. Ha taha pē ʻoku nau kau, ha taha pē ʻoku nau kau, nau fai foʻi tekitiki ko ē. ʻOku ou ʻilo ko e tokoua Masiʻi ʻoku kei engineer Masiʻi. Ka ko e ʻuhinga eni ko e meʻa eni ʻe mālie. Meʻa eni ʻe mālie pe fēfē leva ai. He ko e foʻi tau heleʻulu foki ko ia ko ē. Ko e ʻomai hota tokoua mei Vavaʻu. Ka ko e mālie pe anga fēfē hono tali he kakai, hono receive he kakai. He ko e faʻahinga tau heleʻulu ko ē naʻe fai he taimi ko ē. Teʻeki ai ke hū mai ʻa Kilisi he 87 ko e faʻahinga tau heleʻulu ē naʻe fai he kau tama ko ē taimi. Ko e taimi ē hū atu ʻa Kilisi pea nau, pea tō kātoa mai kau tama ko ia, ē? ʻA e Sio Tuilatai, ʻa e Mateke Fukalemoto, ʻa e Hōpate Seni, ē? Konokono ʻEsau. Kau tama ē naʻa tau tupu hake ʻoku nau pisinisi lalahi. Ka ko nautolu naʻe fakafofonga Fale Alea. ʻIlo ko e taimi ē naʻa nau tō ai ki tuʻa. Mate fakalongolongo hifo ai pē mo ʻenau ngaahi pisinisi. ʻA ia ʻuhinga leva ia, ko e faʻahinga founga ko ia, ke nau tō ai ki loto, ke fakamoʻui ʻaki ʻenau fanga kiʻi pisinisi. Nothing to do with the people. Ka ko e anga eni ʻoku mālie ia, ko hono ʻomai foʻi tekitiki ʻa Vavaʻu 16 ngāueʻaki he kau minisitā ʻa e ʻaho ni pea ʻilo ko au ia ʻoku ou nofo ʻo fakaongoongo ki he tuʻunga ʻatamai lelei e kakai he tuʻu leva ko ē. Pe te nau liliu e maka ko e mā. ʻO mahuʻinga ange foʻi mā. He ko e foʻi tali foki, ko e foʻi tali foki, ʻikai ke moʻui e tangata he mā pē, he foʻi tōpai, ʻa ia ko e tali, ka ʻoku moʻui ia he folofola, ē? ʻA ia ko e meʻa ʻoku ui ko ē, ʻoku nau ui leva nautolu, ʻa e folofola ko e fā vai. Ko e foʻi fili ē te tau sio ki ai mālie. Moʻoni, moʻoni lahi ʻaupito. ʻA ia ko e ʻosi ange ngaahi foʻi tekitiki ko ē ʻoku ta talanoa ki ai. Mahalo ko e Kōviti pē mahalo kei ʻoku lelei taha ʻoku teʻeki ke aʻu atu ki Tonga. Naʻe mei aʻu atu pē ka ʻoku ʻalu atu pē ʻo nofo pē he meʻa. Mei aʻu atu ki Tonga na ko e ngaahi mo e ngaahi lotu ko ē ʻoku fakahoko loto ʻaukai mo e ngaahi meʻa ko ia. Ka ko e neongo ai tau ʻoatu pē faingamālie ko eni Piveni ke ta fakamāʻopoʻopo ai. Ka ta toki hoko atu ʻapongipongi he taimi tatau pē. ʻA ia mahalo ko ʻeta polokalama fakaʻosi ia kimuʻa ke fai ko ē ʻa e fili he Tuʻapulelulu pea ta toki sio leva he uike hoko mai. ʻIo, mālō Solo. Ko e foʻi ʻīsiu ko ē naʻa ke lave ko ē ki he Kōviti. Ko e foʻi ʻīsiu mo ia ʻe taha. Ka ko ake, ko ʻeku lau, ko e ʻosi ko eni, naʻe ʻosi ko eni e foʻi lockdown ko eni. Ē? Naʻe lahi ʻemau hanga fakaanga e lockdown ni ka ʻikai ke tukuange mai he letiō. Ko e ʻuhinga pē ko ē. ʻIkai ke u toe lave au ki ai. Ka he ʻoku ou hanga ke u polokalama. Naʻe kole mai ʻa Palōfesa Lafitani mo e Loʻau ke mau polokalama ʻe 12. ʻO ʻosi ʻetau taimi. Ka ʻi ai kau kolosi ake kia nautolu ke mau polokalama. Ka au naʻa ku fiefia ʻaupito heʻenau fetuʻutaki mai. Meʻa eni naʻa ku fakaʻamu au Solo, ke nau ʻuluaki fetuʻutaki mai pē taimi naʻa ta lele mai. Manatuʻi ko e anga ʻeku meʻa. ke ō mai kakai ako talanoa e faʻunga e fonua. Ke maama ange konisitūtone mo e anga e tuʻu ʻa e mape folau fakapolitikale. Pea talanoa ai pe ko e meʻa ia ʻoku totonu ke tau, meʻa ia ʻoku sai pe ko e meʻa ʻoku kovi, ē? Pe ko e meʻa, pea ʻoange ki he kakai ke nau. Ka ʻoku ou māfana ʻaupito heʻenau fetuʻutaki mai. Ka ta toki fakaʻosi ʻapongipongi. Ka ta toki lave ai ki he fanga kiʻi meʻa pē fekauʻaki pē mo e, mo e faʻahinga ʻīsiu pē fekauʻaki pē mo e teu fili. ʻO ta kiʻi lave ai ki he kōmiti pē mo e mark of the beast. Ke ʻoange kiate au. Ko ia. Kae sai Solo. Mālō. Mālō ʻaupito Piveni. Mālō ʻaupito e lava ʻeta polokalama ʻaho ni ka ta toki sio ʻapongipongi. ʻOfa atu kia koe. ʻOfa atu, ʻofa atu. Mālō ʻaupito e kāinga e lava ko ē ʻetau polokalama he ʻaho ni, Fatufonua Foʻou pea mo Piveni Piukala ki Tonga ʻEiki. Pea ʻoku fakamālō lahi atu kiate kimoutolu ʻi he lava ke mou kau mai heʻetau polokalama he ʻaho ni. Pehē foki ngaahi fehuʻi ko ē naʻa mou ʻomai, sio ko e polokalama ko ē ʻaho ni, houa taha mo e konga ko eni, ko e meimei, ko e fakafalala pē ia he fehuʻi ko ia naʻa mou hanga ʻomai ke fehuʻi ki ai, ke lava ke makatuʻunga ai haʻatau tala, ha talanoa pea mo ha tali ki he ʻaho ni. ʻA ia ko ʻema polokalama fakaʻosi ki he uike ni ʻe fakahoko atu ia ʻapongipongi, taimi tatau pē 10 pongipongi, ʻe fakahoko atu ai ʻa ʻetau polokalama ko ia. ʻOku fakamālō lahi atu kia moutolu ʻoku mou talanoa pea ʻoku ou fakatokangaʻi foki ko e talanoa lelei ʻa kimoutolu ʻoku fai, ko e hangē ko ē ʻoku ou faʻa kole, ko e fakaanga pea ko e hoʻo kau mai, ʻomai ho ʻuhinga, ʻoku tali lelei pē ʻe au ʻi heʻetau kautaha ongoongo ko eni, Vipon Media, ʻoku ke ʻatā pē koe ke fakaanga, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha konga ia te maumau ai, ke ke lau mai kia au, pe te ke fakaanga mai ha faʻahinga ngāue. Ko e ngaahi ʻe tupulaki ai ʻetau ngāue ke toe sai ange. Ngaahi meʻa ko ē ʻoku fai hano fakaangaʻi, ke feinga ke fakaleleiʻi, ke toe fakalakalaka ange ki muʻa. Pea ko e meʻa pē ke mou manatuʻi, ko e ngaahi polokalama kotoa pē ʻoku tau fakahoko, ʻoku ʻoange pē faingamālie kinautolu ʻoku nau fai polokalama, ke nau fakahoko ʻa e polokalama. Kae ʻoua pē naʻa mou fakahoko mai ʻi he lea ʻoku kapekape pe taʻetaau, ko e ngaahi ʻe toʻo leva ko ē ki tuʻa mei heʻetau peesi. ʻOku ʻi ai pē ngaahi fehuʻi naʻa mou toki ʻomai konga kimui ʻetau polokalama, te u toki feinga ke ʻave ke kamata ʻaki e polokalama ʻapongipongi. Kae kehe, ko e lava ia ʻetau polokalama, ko e polokalama hoko heni ko e 12, ko e polokalama ia ke tau vakaua mo e ʻEiki he taimi kotoa pē, pea mo Lātū Niualepolo, ʻa ia ko e kanititeiti ia ki Vavaʻu 14. ʻA ia ʻe fakahoko atu ia hoko 12, pea ko ʻetau polokalama fakaʻosi pē he ʻaho ni, pea ko e toenga leva ngaahi polokalama ko ʻapongipongi. Taimi tatau pē ko e fakamanatu atu kia moutolu, ko e Tuʻapulelulu. Ko e Tuʻapulelulu, ko e Tuʻapulelulu, ʻoku ʻoange kakato pē polokalama Tuʻapulelulu ki heʻetau fili Fale Alea. ʻA ia ʻe lahi e ngaahi taimi te tau kolosi ai, pea ʻoku fakamālō kia Katalina Tohi, ʻi heʻene fakaʻatā mai ʻa e letiō ko ia ʻo e 87.5, ke lava ke tau ngāueʻaki ʻi he taimi te tau kolosi ai ki Tonga ʻEiki, ʻo ki he ngaahi feituʻu faiʻanga fili. Ka ko hono ʻuhinga ʻoku fakaʻataʻatā kotoa pē ʻa e Tuʻapulelulu, ʻe fakahoko atu pē ʻetau live mei heni mahalo ʻi laine 9, ko e toki ʻosi pē ʻa e fili Fale Alea, ko ʻene toki ʻosi ia ʻetau polokalama he Tuʻapulelulu. Pea ka ʻalu atu ʻoku taimi ko ē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ongoongo lipooti mei Tonga, pea tātā pē ʻetau kiʻi hiva. Ke tau feʻao mo ia he Tuʻapulelulu, koloa pē ke maʻu lelei ʻa e ngaahi polokalama ko ia, ʻa e ngaahi fili ko ē pē mei Tonga. Pea ʻi ai e taimi ʻe toki hū mai ai e kau, ʻoku ou feinga taimi ni ke maʻu mai ha taha ʻoku tauʻatāina, ko e ke kau ki ha faʻahinga faʻahi, pea taha mei he PATOA, pea taha pea mei he PEKI, pe ko ha taha mei he Tū, ke lava ke hangē ha pēnolo, ke nau toki lava ʻo fai hono ʻanalaiso ʻa e maau ko ē ola e fili, kapau ʻe aʻu ki ha tuʻunga pehē, maau ai pē he ʻaho Tuʻapulelulu. Pea kapau ʻe ʻikai, te tau feinga pē ke tau call pē ki Tonga, ʻo lea kiate kinautolu ha taha pē ʻoku lava he fili he vāhenga ko ia, ke lava ke tau feingaʻi naʻa lava maʻu, ke fai ha talanoa kiate kinautolu ʻi he Tuʻapulelulu. Ko e hā pē meʻa ʻe lava he ʻaho Tuʻapulelulu, ko ia pē ʻe lava ke tau fakahoko. Pea ʻoku ʻi ai e kole atu kiate kimoutolu, ka ʻoku ʻi ai ha ngaahi pisinisi, pe ko ha fakatautaha, ʻoku ke loto ke ke tokoni mai he ngaahi sponsor ko eni ʻe fakahoko he Tuʻapulelulu, Pea ke toki fetuʻutaki mai pē kiate au ʻi he 021 205 0607. 021 205 0607, ki hono fakaikiiki. Kae ʻoatu pē ʻetau kiʻi fakamālō atu fakaʻosi, ʻoku ou fakamālō kinautolu ko ē naʻa nau sponsor e polokalama ko eni, ʻa e Fatu Fonua Foʻou, ʻoku fakamālō lahi atu kiate kimoutolu ʻi he lava ko ia, ki hoʻomou tokoni kotoa pē ʻoku fai, ʻo lava ʻo fakahoko atu ai ʻa ʻetau polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻi ke fakatau pasi mo ke vilovilo takai. ʻAu pani lolo, tui haʻo sei he mausa ʻa hono masani.